Уруккута суох, билиҥҥи суох, билиҥҥитэ суох кэлэр кэскил мэлигир. Сир үрдүгэр олох, сайдыы, үүнүү барыта ааспыттан сайдар, үүнэр, ситэр, силигилиир. Сэбиэскэй былааһы иилээн-саҕалаан сүрүн тутааччы эдэр ыччат этэ. Биһиги сэбиэскэй кэм атаҕар туруоҕуттан уларыйыар диэри олорбут, үлэлээбит аҕа көлүөнэ билэбит, өйдүүбүт. Сэрии иннинэ хараҥа олоҕу халбарытаары оччотооҕу эдэр дьон дьулуурдаах үлэлэрин, Сэрии сылларыгар хааннаах өстөөҕү утары кыргыһыы үгүстэр тыыннарын толук ууран кыайыыны аҕалбыттарын, эргиллибит буойуннары, тыылга үлэлээбиттэри кытта эдэр көлүөнэ сэрии алдьархайын оһорорго күргүөмнээх үлэтин өссө эрэбит гырахаттар кыһалҕалаах да кэмнэр бааллара. Оччотооҕуга онно ким да үҥсэргии, санаатын санньыта барбата. Дьэ ити олохпут Россия, Саха Республикатын үрдүнэн да буолбакка, бэйэбит нэһилиэкпитин, түөлбэбит, саатар аймах-билэ дьоммут эдэр ыччатыгар, үүнэр көлүөнэтигэр биһиги аҕа көлүөнэ үлэтин, үлэттэн дьоллонуу, үлэҕэ сүгүрүйүү, үлэ киһитин өрө тутуу, үлэнэн үрдүк чыпчаалга тиийбит сэбиэскэй олохпутун кырдьыктаахтык тириэрдэрбит олус суолталаах буолуо этэ диэн бэйэбит нэһилиэкпитигэр, сыырдаахпытыгар олорор тыыл ветераннарын, кэлэр кэнчээри ыччакка чахчы маннык дьон олох олорон, оҕо төрөтөн сэрии ыар сылларыгар улахан дьону кытта тэҥҥэ кыайыыны уһансан Оҕо саас мэник-тэник олоҕун билбэккэ, от, оҕуруот, хотон үлэтигэр тэҥҥэ үлэлэһэн, аас-туор олоҕу, тоҥуу, хатыы диэни тэҥҥэ үллэстэн, олох олорон үлэлээн, үөрэнэн кэллилэр. Күндү биир дойдулаахтарбыт! Биһиги бу биһиги бөһүөлэк биир кэскиллээх эдэр ыччата Максим Игнатьев көҕүлээһининэн бу Илгэ кулууп ветераннар чилиэттэрэ Бэйэбит үлэбит үлэ тыыл ветераннарын тыыл ветераннарын үйэтитээрэбит кинилэр олохторун билсиһээрэбит бүгүн кэлэммит бу Анна Алексеевна Федотоваҕа ыалдьыттыы олоробут. Анна Алексеевна Федотова сүрдээх улахан дьиэ кэргэн ытык ийэтэ. Кини төһө да 80 сааһын аастар билиҥээҥҥэ диэри төһө сүһүөҕэ кыайарынан үлэлии-хамсыы сылдьар. Ол курдук кини оҕолоругар, сиэттэригэр көмө-тирэх буола сылдьар. Быйыл кини сүрдээх улахан охсууну ылла. Ол курдук олорбут олоҕун устата олорбут дьиэтэ бу уокка былдьанан билигин ыччаттара бэйэлэрин сиэттэрэ оҕолоро түмсэннэр бука бары киниэнэ ийэлэригэр эбэлэригэр бу бэртээхэй диэн үчүгэй баҕайы саҥа дьиэни дьэндэтэн таһаардылар. Анна Алексеевна, мин эйиэхэ Бэт аҕыйах да буоллар боппуруоспун биэриэхпин көҥүллэ. Анна Алексеевна, эн бу Сырдаах бөһүөлэгэр хаһааҥҥаттан олороҕунуй, манна үөскээбит, манна төрөөбүт киһи буоллаҕын дии. Уонна буоллаҕына, хаһан бастакы холкуостар хаһан тэриллибиттэрин баҕар өйдүүрүм буолаарай? Уонна бастакы холкуос председателэ ким этэй? Уонна иккис боппуруоһум, үһүс боппуруоһум ханна тугу үлэлээбиккиний уонна бэйэн дьиэ кэргэнин олоҕун кэргэнин Борис Степанович туһунан бэрт кылгастык биһиэхэ үчүгэйкээн баҕайы ахтыыта оҥорон биэр эрэ. Мин манна улаатан бараммын кэлбитим. 15 иҥин саастаахпар эттиһи бушкалаа кэлэн бүтэрбитим. Онтон петь училища училища бырааппынаан үөрэнэ киирбиппит. Ол үөрэнэ киирэн ити түөрдүн икки үс сылларга. Ол кыһын кыайан үөрэммэккэ условия суох, манта хатыы сылдьар этибит бырааһынньыктарга онтон куоратта хатыы таххабыт, манта хатыы киирэр этибит. Ордук сылдьаммыт маамам биэс оҕолоох этэ, биикки кырдьаҕастаах этэ, иннинэн кыайан үөрэммэккэ төннөн таххыбыппыт. Онтон ылата төрдөнү сыллаахтын ылата бу Сталин холкуоска олорбутум. Маабабын кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлээн, кини доярка, биригэдьиир этэ. Онно көмөлөһөн учуотчуттуур да этим. Уонна сайынын буоллар сайылыкка таххаллар Молотовкаҕа. Онно онтон оҕуһунан оҕуспун буоһалыыбын, ат курдук буоһалааммын уонча бүтүөнү ити билигин турар ол дьиэ Тулагыга собуот баар этэ. Кузьмин диэн маастардаах этибит, иккилиитэ суох. Онно үлэлэһэр, үлэлээ, килэрэн биэрэр этим. Ону хобус соҕотон дьол бүтүөнү бэйэм килэрэбин. Дьонно үөрэр да үөрэр этэ ол, дьэ көмөлөстүн диэн. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбит, үлэлээбиппит биир сайын. Ото бурдук үлэ тэҥин буоллаҕына буолла бурдукка барарыт этибит. Окко барар этибит оҕо сылдьаммыт энтээппиһи. Ол бириэмэҕэ холкуос председателинэн ким үлэлээбитэй? Оччоҕо бириэмэҕэ холкуос председателин Елена Михайловна үлэлээбитэ. 38 сыллаахтан. Ол үлэлээн баран 38 сыллаахха төрт сыллаахха манна туохтар украинецтар кэлбиттэрэ. Переселенецтэр буоллах. Переселенецтэр. 38 сыллаахха эбит. Кэлэннэр ол Косевой диэн киһи председателлии сылдьыбыт этэ. Онтон ону ууратан бараннар Елена Михайловна таһаарбыттара Уваровскаяны. Ол таххан дьэ кини өрө туппута. Бу холкуоһу холкуос оҥорбута дьоннорун биир да киһини өлөрбөккө бука барыларын суот дьылга сэрии сылыгар ыарахан дьылларга барыларын тыыннаах таһааран үлэ бөҕөнү үлэлээн онтон аны 45 сыллаахха сэрии буолар. Онно бука бары эдэр ыччат 18-тарын туолбуттар бары бараллар. Биһэҕэ буппаллаҕына 18-ын туоламан баран баран дьэ туохха 43 сыллааха төннөн кэл 43 сыллааха төннөн кэлэр. Ити Борис Степанович туһунан этэҕин да? Ээ уох ити быстым. Онно Елена Михайловна этэ. Сөп. Онтон дьэ ол бурдукка сылдьабыт, бурдукка буоллаҕына эмиэ баара атынан эбилигин диетическай бултаа милиция баар. Ол аттыгар хаайыы баар этэ. Ол хаайыы аттыгар дьэ туох бураас гиэнэ туох сиэмэ гиэнэ ыскалаата баар этэ. Онно түүннэри дьэ атынан кэлэрэн. Онно биирдии күөл бурдугу сүгэр этим. Оччоҕо оҕо да буолларбын диибин. Кыахтаах эбиккин буолбат да? Ол сиилэн баар буолан түбэччээҥҥэ дылы бу 82 хааспар диэки буолуй дьаһанным хана кэриэһин этэн хонноро сытан хоту балыыһа баар этэ. Онно те бэйэм да билэрим буолуо. Иһим маамат онно кэлэн наар сытар буолар этэ. Билэбин аха. Ол балыыһаҕа сытан онно өлбүтэ ол иннибэ хаанна онно ыҥыран хонноро сытыаран оҕонньорго дьол Борис Степановичка кэриэһин эппит этэ. Кимилиини Михайловна булла көрүһүөп Сэмэн буйан олорбута. Оны ити киһи сатаан ыыттан туохтуох үлэлиэ суоҕа онон эрэ эн эрэ холкуоһу туттаххына тутан хаалыан диэн. Дьонтон аны холкуос председателэ буолар. Бэрэ, Борис Степановичтын ол аата эн хас сыллаахха ыал буолбуккун? Мин 46 сыллаахха ыал буолбутум. 46 сыллаахха. Дьэ ол үөрэхтэн таххан иҥиннээн үлэ үлэлии сылдьан холбоспуппут. Вот. Анна Алексеевна, эн Борис Степанович туһунан сүрдээх үчүгэй баҕайы ахтыы били биэчэр оҥорбуппут дии. Ол биэчэргэ буолаана кини туһунан сүрдээх ити истиҥник, сүрдээх үчүгэйдик ахтыбытын. Ол аата эн кинини киниэхэ тапталын билиҥҥээҥэ диэри баар буолан, онон эн итинник улахан биэчэри тэрийэн оҕолоргун бу атахтарыгар туруоран илдьэ сырыттаҕын. Дьэ кылгастык оҕолорун туһунан кэпсэтэрэ. Дьэ Борис Степановичтыын мэһиэ биэһин түөрт сыл олорбуппут, олорон куһаҕан олоххо олорботохпут, наар бэйэтэ этээхтиир этэ. Дьэ биһиги курдук олорооччу аҕыйах буолуо диэхтиир этэ. Этэн иннэ диэмэ, элбэхтэр буолбат дуо диир этим. Аны суох суох диэхтиир этэ. Ордук 53 сыл олороммут итарахсыбыппыт. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри мин кинини санаабатах күнүм диэн суох, ахтыбатах күнүм диэн суох. Анна Алексеевна, кэнигиски хаалар ыччаттарбытыгар бу биһиги олохпутун хайдах салгыахтара диэҥин эрэнэ саныыгыный уонна кинилэргэ бэҕэ баҕа санааҕын этиэн этэ дуо? Ото кэнигис бу инники өттүгэр биһи олохпутун салгыахтара диэн эрэнэбин. Элбэх 120 иэннээхпин, ити 6 оҕолоохпун, 10 хос Дьэ, кырдьык даҕаны, Анна Алексеевна сүрдээх баай киһи. Ити истибиккит курдук 120 сиэн, 10 хос сиэн, тапталлаах эбээтэ өссө да уһун сылларга дьоллоохтук-хоргулаахтык олордун. Киниэхэ баҕа санаата туолан бу кырдьаҕастар күннэрин көрсүһэ бу бэттээхэй диэн саҥа дьиэҕэ малааһын оҥорон көрүстүн диэммит биһиги бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Биһи бүгүн бу эмиэ ыалдьыттыыр дьоннорбут тыыл үлэ ветераннара Евдокия Дмитриевна Белолюбская, Анна Ивановна Уваровскаяҕа ыалдьыттыы олоробут. Евдокия Дмитриевна бэт өр сылларга эргиэн систематыгар үлэлээбитэ, пенсия тахсыар диэри. Манна биһи маҕаһыыммытыгар сүрдээх өр продавеһынан үлэлээбит киһи. Онон мин билигин киниэхэ бэт аҕыйах да буоллар кылгастык бэйэтин олоҕун туһунан кэпсииригэр баҕарабын. Евдокия Дмитриевна, баһаалыста бэйэн олоҕун туһунан биһиэхэ кэпсээ эрэ. Кыратык тугу өйдүүрбүн кэпсиим. Мин Хаппытыанапка 1933 сыллаахха төгүрүк тулаайах эһэбэр иитиллибитим. 1938 сыллаахха ийэбин, аҕабын уонна мин бырааппын Ньукулай диэн баара. Ону түөрт киһини быыкап мыыска балык бултааһыныгар ыыппыттара. Ол киирэн ийэм ыарахан мантан барбыт этэ. Төрүүбүн диэн 38 сыллаахха кыһыныгар киирэн баран үһүс оҕотун төрөөрү 28 саастаах дьахтар өлөн хаалбыта. Онтон Хобу дойдуттан Анна Яковлевна диэн Кычкина диэн эдьиийдээх этим. Кини аҕата Яков Павлович диэн киһини эмиэ булка ыыппыттара. Быкап мыска тиийбитэ, ол тиийэн ийэбин харайбыта уонна ийэм өлбүтүн гэннэ аҕабын кытта Быкап мыска хаалбыттара балыктыы. Биһигини буоллаа саас бастакы пароходунан бу оҕолор хатаан һыллыа уохтар кыралара эбээт. Аны бу дойдуга хаалан хаалыахтара. Биһиги үлэҕэ һыллан кыайан көрүөхпүт суоҕа диэн Хаппытыанапка эһэбитигэр, аҕабыт аҕатыгар онно сырыттынар, онно олордунар, дойдуларын буллунар диэн ыыппыттара быраатым иккилээх этэ. Эһэбитигэр таххан бараммыт 43 сыллаахтан уончалаахпыттан оскуола биэрбэккэ биир да докумуона суох да ол Миитэрэккэм ханна хаалбыта биллибэт эһэм миигин уончалаахпар буоллаа буолуо оскуола биэрбитэ. Онтон ылата эһэбэр олорбуппут. Эһэм үс төрөппүт уола сэриигэ баран өлбүттэрэ. Мэхэ, Баһылай, Агей диэннэр эһээбит оҕол уолаттарын аһыйан, сааһыран кырдьан эмиэ сэрии бүтүөн иннинэ өлөн хаалбыта. Бу Тулагы хонуутун дьоно үтүө көнө көссүө буоланнар быраатым биһигини детдомҥа биэрбэккэлэр ыал устун кэриэтэ сылльаммыт аймахтарбытынан игин сылльаммыт дьон буолбуппут уонна хобо оскуоланы бүтэрэн бараммыт сэттис кылааһы бүтэрэн баран Япаш диэҥҥэ үөрэххэ киирбитим 495 сыллаахха үчүгэйдик туттаран киирэн баран интернакка олоппокколор биир күммүн сотон кэбиһэннэр чугас олохтоох дьоҥҥут дойдугутуттан тардыһан аһаан диэннэр кыайан бүтэрбэккэ иккис курска иһиллэммин уурайан хаалбытым. Ол уурайан бараммын потребкооперацияҕа 52 сыллаахха онно биир сыллаах курска продавецтар гиэннэригэр үөрэххэ киирбитим. Евдокия Дмитриевна үөрэҕин бүтэрээт, Хатаска тахсан потребкооперация туйгуна Федот Константиновка үлэлиир. Бу кэнниттэн Евдокия Дмитриевна ханна үлэлээбиккиний? 1957 сыллаахха сопхуос буолуутугар миигин пиэрмэҕэ биригэдьиир буол диэн ылбыттара. Ол үлэлии сылдьыбыппыт Дьокуускай сопхуоска иккис биригээдэҕэ биригэдьииринэн үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммыт хас сыллаахха этэй 71 сыллаахха диэри үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьан манна ити үөһээ Сыырдаах маҕаһыына тутуллубутугар онно эмиэ продавецтыы сылдьан 78 сыллаахха диэри үлэлээн бараммын оҕолорум иҥин көрүүлэрэ табыллыбакка эмээххиммит кырдьан хаалан уурайаммын детсадка аҕыйах сыл ньээҥкэнэн үлэлээбитим. Онтон сопхуоспар төннөммүн охраннигынан игин 96 сыллаахха диэри пенсия таххан баран уонча уонтан тахха сыл охраннигынан игин үлэлии сылдьаммын билигин сынньалаҥмын. Дьэ ити курдук үс оҕо тапталлаах ийэтэ, тоҕус оҕо эбээтэ, аҕыс оҕо тапталлаах хос эбээтэ буолан дьоллоохтук олорор. Евдокия Дмитриевна эйиэхэ нус-хас олоҕу, кырдьары билинимэ, доруобай буол. Биһиги Көрдөһүөхпүт этэ Анна Ивановна Уваровскаяттан. Анна Ивановна Уваровская дьэ Бэйэн олоҕун дьаһаҕын туһунан сүрдээх үчүгэйдик уонна бу кэнэҕэски ыччаттаргар эн сиэннэрин, эн хос сиэннэрин көрө, өйдүү, саныы сылдьыахтара. Биһиги маннык эбэлээхпит, биһи маннык ийэлээхпит. Кинини биһиги биир дойдулаахтара бу киинэҕэ устаннар хаалларбыттара диэнэр өйдүү сылдьыахтара диэммит биһи эйигиттэн бу Анна Ивановна, баһаалыста бэйэҕин олоҕун туһунан бэрт кылгастык уонна чаҕылхай оҕустук кэпсээн биэр эрэ. Мин маннааҕы Уваровскай олохтоох киһитэ Уваровскай Иван Иванович диэн уонна Уваровская Анна Алексеевна диэн дьонтон төрөөбүтүм сирбит сыллаах. Онтон төрөөппүн кытта биэс хоннороот оҕолоро наар өлөн иһэр эбит. Онон күрэппиттэр мааматыгар суоттуга. Ол мама мааматыгар. Ол күрэтэннэр уончабар диэри эбэбэр иитиллибитим. Онтон манна эбэм кырдьан өлөрө чугаһаабытын кэннэ маамабар кэлэммин Тоҕус сааспар үөрэммитим. Тоҕус сааспар школаҕа киирбитим. Онтон итирдик үчүгэйдик син үөрэнэн испитим. Онтон алтыска тиийэммин бэһискэ хаалбытым. Алтыска хаалып бараммын уурайан хаалбытым. Тохтообутум. Онон бүппүтүм. Уонна ийэбин кытта аҕам өлөн хаалбыта төрдүн икки сыллаахха аҕам ийэм буоллаҕына тулаайах хаалан баран уоллаах мин аҕа буоллаам дии бырааппын кытта иккиэннэрин үлэһит баҕайы бабушката иитэн аһатан сүрбаатык илдьэ сылдьан дьон оҕоттообута. Анна Ивановна, билигин бэйэн оҕолорун, сиэннэрин туһунан бэрт кылгастык кэпсээ уонна тугу үлэлээбиккиний? Эн манна олорорун саҕана хас холкуос баарай? Хас да баар буолла. Николаев диэн, Сталин диэн, Битилиэккэ диэн, Капитонов диэн. Мин оҕолорум түөттэр, икки уол, икки кыыс. Арбайыл туохха үлэлиир, рентгенолог, бырааһы бүтэрбитэ. Араайа ол кэнниттэн Араайа биир сыл балыс художественнайга үөрэнэн баран үрдэтэн баран кулуупка үлэлиир. Ким буоллаҕына Вовка уоппар Иринка буоллаҕына Араайа кэнниттэн Иринка тугу бүтэрбитэ Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран манна үлэлээбитэ. Бэйэм буоллаҕына 12 ааспыттан колхозка ньирэй манаабытым. Хас да сыл сэрии бириэмэтигэр ровно сэрии бириэмэтигэр 12 саастаах буоллаҕым дии. Онтон хас да сыл тамыйах манаан бараммын оҕуруокка үлэлээбитим. Биирдии тыһыынча луҥка диэн сыл аайы уларыта сылдьан үлэлиир этибит. Биир сыл хаппыыста, биир сыл оҕурсу, биир сыл табах үүнэр иһиллибит өссө. Помидор ити түөрт сыл. Онтон туохха үлэлээбитим. Бурдук ыһар этибит наар. Бурдук ыһыытыгар сылдьыбытым. Наар бэсэпсиинэн ыйааһыҥҥа уонна повардаабытым. Уонна ас ол повар ас таһыахтаах ас таһар этим. Ордук үлэлээбитим. Сиэннэргин, оҕолорун оттолоругар олордоххуна даҕаны ол эйиэхэ үлэ буолбат да? Аччаһааспа диэри көмөлөстөҕүм дии. Ыаллар да быыспар син биир көмөлөһөбүн, көмөлөспөт буолбаппын. Өссө бу аҕыйах сыллааҕы үсүһү да көрсөр этим, билигин көрсүбэт буоллум ити. Олох кэнники. Дьиэлэрин-уоттарын барыларын дьон оҥоттоотоом дии. Дьэ ити курдук бэрт сэмэйдик биһиги оттобутугар биһиги тыыл бэтэрээннэрэ бит Анастасия Евдокия Дмитриевна, Анна Ивановна сүрдээх сэмэйдик, көссүөтүк, уу чуумпутук, наҕыл баҕайытык оҕолорун оттолоругар, сиэннэрин оттолоругар олороллор. Өссө даҕаны олордуннар, өссө даҕаны хос сиэннэнниннэр, өссө даҕаны биһитини үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар, кинилэргэ тумут киирбэтин, ыарыы ыалласпатын, биһи кинилэри бу быйылгы дьиэ кэргэн сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр, кинилэр оҕолоругар дьолу, саргыны, байылыат олоҕу баҕарабыт. Биһи ыалдьыттыыр киһибит бу нэһилиэк Сырдаах бөһүөлэгин саамай туллар тутааҕа, бу сүрдээх элбэх оҕолоох, уон оҕолоох, уон оҕо таптыыр аҕата, элбэх сиэн таптыыр эһээтэ, өссө хос сиэннэрдээх баай ыал аҕатыгар Иннокентий Никонович Андреевка кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Иннокентий Никонович, биһи эн сэрии бириэмэтигэр даҕаны, сэрии кэнниттэн даҕаны пароходство үлэлээбитин дии. Пароходство үлэлээбитин. Эн бу пароходствоҕа саха уола хайдах тиийэн хааллын? Уонна бэйэн бу төрүт маннааҕы Сырдаах бөһүөлэгин олохтооҕоҕун дуу, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһигин бэрт кылгастык биһиэхэ билиһиннэр эрэ. Мин бэйэм төрөөбүт дойдум Мэҥэ Хаҥалас Первай Тылыма Лоомтуга диэн туох бөһүөлэк баар. Мин былыр оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн аҕыс сааспыттан Майаҕа кэлэммин Майаҕа үөрэнэн 41 сыллаахха сэрии буолуор дылы Майаҕа олорон Майаҕа үөрэммитим Майа оскуолатыгар. Онно 41 сыллаахха сэрии буолар дьылыгар 16-лаах этим, тохсус кылааһы бүтэрбитим. Онтон онтон ылата 42 сыллаахха сэрии саҕаламмытын кэннэ аны бу куоракка туох аспыттара ФСО диэн фабрично-заводское обучение диэн билиҥҥи СПТУ курдук үөрэх оскуола. Онно улуустартан, оройуоннартан хамыйан 16-лаах, сэттэлээх уолаттары хамыйан киллэрэн үөрэппиттэрэ. Биһигини хас да туох курс, плотник курсугар үөрэппиттэрэ. Онно биирдии курска 35 оҕо уонна атын уонна атын туохтар эмиэ да бондардар диэн буочука оҥорооччулар уонна подеревщиктэр диэн ат сэбин оҥорооччулар уонна арааһына даже шахтердар кытта специалистар бааллара. Ону биһигини алта ый үөрэтэн бараннар 42 сыллаахха от ыйын ортотун диэки Чурапчылары кытта Чурапчы көһөрүүлээхтэрин кытта Даркылаахха аҕаланнар түрүмнэй баарда иһигэр чох үрдү таас чох куруустаммыт үһү онно симэн бараннар дьэ хоту туохха ыыппыттара поляр за полярным кругом биһитини Булун оройуонугар Тиит Арыы диэн арыыга билигин бөһүөлэк диэн этэ ол онно килэттээбиттэрэ туох да суох кураанах кумахха онно түөрт былыргы бириһиэн халыҥ бириһиэн палаткалар эрэ бааллара уонна туох да буола ол өрүс кытыытыгар улахан баҕайы болуот мас тутуу тутуу бэрэмэлэтэ анньыллан турар этэ онно ол кумахха килэрэн сүөкээн бараннар уонна хорохторбутун дьон быыкап мыыска иҥэн тиийэн онно онон бүппүппүт биһи ол тиит арыыттан дьэ саҕалааммыт үлэлээн аны онно техника диэн суох ол били өрүс кытыытыгар сытар болуоту маннык поката бэрэбинэ уурталаан баран онон ону үөһэ төкүнүтэн таһаараллар ол бары переселенецтэр иҥиннэр ол таһаарбыттарын дьэ биһи ол бэлэмнээн суоран дьиэ тутуһут дьиэ туппуппут Никонович, эн пароходствоҕа хайдах тиийбиккиний? Ону бэрт кылгастык кэпсээ диэн управлениета онно пароходство диэнэ Северо-Якутское речное пароходство диэн. Туохха баһын туох бас билэр Москва туох диэн Сепмарпут диэн. Онно да киирэн бараммын дьэ төрдөн алта сыллаахтан ылата күһүн Дьокуускайга дьэ Жатайга таххабын. Онно таххан Жатайга 11 сыл олордум. Онно сайынын пароходка үлэлиибин. Бастаан биир сыл рулевойдаабытым, онтон ол кэнниттэн икки сыл Богатырев оҕонньор диэн капитан баар этэ. Ол оҕонньор икки сыл туохха лоцмаҥҥа үөрэппитэ. Бу өрүс, өрүс суолун көрдөрөн. Онтон сэттэ сыл устата туох лоцманнаабытым. Караваны, пароход, пароходу туохха Осетроваттан Тиксиигэ дылы суолун ыйан сирдээн биэрээччиннэн. Оннунан ол оннук дуоһунаска сылдьаммын ол биэһэн сыллаах аны кэргэннэммитим. Бу туохтан Тулагы Николаевка кыыһым бу көрсөммүн онтон бу биэһэн сэттэ сыллаахха ол уурайабын диэн күүспүнэн кэриэтэ заявление биэрбиппин ууратымаары мыттарын туох статья биэрэн тураннар уураппыттара ханна да уйаҕа ылбаккына инньэ гынан бу биэһэн сэттэ сыллаахха уурайан баран сопхуоска манна кэлэн үлэҕэ киирэн онтон бу билиҥҥээҥҥэ манна олордоҕум дии төрөөбүт дойдубун ол сэрии буолуоҕуттан көрө иликпин. Оннук. Дьэ ити курдук Иннокентий Никонович бу бэйэтин олоҕун сүрдээх кылгастык уонна хайдах эрэ ыраас илиискэ биһиэхэ ууран биэрдэ. Хайда эрэ кини мүчүк гына-гына ол ааспыт кэмнэрин хайдах эрэ бэрт борустуой баҕайы курдук кэпсээтэ. Ол гынан баран истэн олордоххо сүрдээх ыарахан, бэйэтэ тус бэйэтигэр сүрдээх ыарахаттары, элбэх ыарахаттары көрсөн олоҕун олорон кэлбит киһи эбит. Биһи Иннокентий Никонович уон оҕото бары үлэһит буоланнар, ыал буоллулар, элбэх сиэннэрдээх, хас сиэннэрдээххиний? 25 сиэннээхпин. Хас хос сиэннээххиний? Аҕыс хос сиэннээхпин. Иһиттибит уонна көрдүбүт. Иннокентий Никонович 83 саастаах. Эн кини хааман дьоротон истэҕинэ, остановкаҕа баран иһэрин көрдөххүнэ, 83 саастаах оҕонньор хааман иһэр курдук көрбөккүн. Алта уоннаах, бэккэ гыннар сэттэ уончалаах эрэ киһи хааман иһэрин курдук бэйэтин тэттиктик, сүрдээх сэмэйдик, ыраастык, чэнчистик тутта хапта сылдьар биһиги ыалдьыппыт Иннокентий Никонович. Дьэ, ити курдук өссө даҕаны уһуннук олор, өссө даҕаны элбэх сиэннэр кэллиннэр. Бу Андреевтар аатара уоллара өссө даҕаны элбии тэнийэ, уустара өссө даҕаны элбии тэнийэ турдуннар диэммит бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Баһыыба! Бүгүн ыалдьыттыыр киһибит тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай куорат бочуоттаах гражданина, Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалера Анастасия Александровна Кононова. Биһи киниэхэ аҕыйах боппуруоһу биэриэхпит. Нэһилиэк историятыттан уонна төрөппүттэрин туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан бэрт кылгастык кэпсииргэр көрдөһөбүт Анастасия Александровна. Мин бу дэриэбинэттэн бу Тулагыттан ханна да барбатах. Манна төрөөбүт үөскээбит киһибин 1930 сыллаахха ити Николаевка бөһүөлэгэ Николаев холкуос диэн баар этэ. Ол онно Бэстээххэ дака сүөһү көрөр тахтанна арыыга төрөөбүппүн быһыылаах. Ол саҕана холкуостар оттообут отторун кыайан таһаарбат атынан оҕуһунан тиэйэр буоланнар бу олорор бөһүөлэктэригэр сүөһүнү көрбөттөр. Кыһын аайы кэлэрэннэр антах ол ханна оттообут арыыларыгар кыстаталлар. Онно хотоннордоохтор этэ. Онтон кэнники ол онно ол саҕана төрөөбүт киһи быһыылаахпын. Ханаабынан эттэхпинэ ити Николаевка бөһүөлэгэ били Николаевка бөһүөлэгэ диибит дьиҥнээҕинэн анаҕаһыннаах диэн ааттанар эбит. Ол элбэх баҕайы аҕа уустарыгар арахсар эбит этэ. Холобура барааннар диэн лыгый туохтар суптугалар диэн уураакалар диэн итиннэ буоллаҕына ити аҕа ууһунан арахсан кыра-кыра бөһүөлэктэргэ ити уураахынан иҥин олоро сылдьыппыт уураахы диэн айан суолун билиҥҥи баар трасса куораттан кэлэр трасса арҕаа өттүгэр тэйиччи зерновой икки бочоһуолуккардарын Хирдаах Николаев туһун диэкинэн баар ураахы диэн учаастак этэ. Ол онно олорон былыр биһи дьоннорбут онно олороннор отто хайылыктара эбит быһыта. Э кыстыктара онтон то есть отто хайылыр кыстыыр диэлэрэ быһыылаах основном арыыларга киирэннэр кыстыыллар эбит. Уонна оттон мин бэйэм Тулагы оскуолатыгар первый класстан үөрэммитим. Итиннэ үөрэммит учууталларбын оччотооҕу оҕо быһыытынан сүрдээх үчүгэйдик саныыбын. Холоруо Пантелеймон Никентьевич Костнев диэн биһи олох кырдьаҕас учууталбыт баар этэ, ону хаһан баҕарар үчүгэйдик саныыбын. Кини оҕолорун кытта Валерий Пантелеймоновичта бииргэ үөрэммиппит первый класстан ылата. Уонна бу Игнатьев Игнатьев Иннокентий Максимович диэн бэйэбитин кытары оҕону оҕо, дьахтары дьахтар, оҕонньору кытта оҕонньор эмээхин эмээхин учууталлаах этибит. Ол олору өрүү кэриэстии үчүгэйдик саныыбын. Ол оҕолоро, конечно, манна Тулагыга бааллар. Үрдээх үчүгэй дьоннор, оҕолоро оҕолоро даҕаны бэйэтин сиэннэрэ даҕаны куһаҕан дьоннорунан аахпаппын. Итинник оттон бэйэбит кылгас олохпута Кузьмин Алексей Гаврильевич диэн сүрдээх кырдьаҕас учууталлаах этибит. Ол мин руководящий кадров куоракка киирэн үөрэнэрбэр миигин кытта учууталлыы иһиллибитэ. Сүрдээҕин соһуйсубуппут мин кылааска группаҕа олордохпуна кини математика үөрэ киирбитэ. Онно соһуйдум аҕай. Хайа, хайа эн бааргын дуу дииммин ээ. Хайа Алексей Гаврильевич дуу? Диэн инник дьэ кэпсэтэн ол эрэйдээх иһин уһун соҕустук олорон баран кырдьан өлбүт оҕото уруута суох этэ. Трофим Савич диэн баар этэ. Ол эмиэ кырдьаҕас учууталбыт эмиэ уһуннук үлэлээбит. Итинник дьэ усталарбытын ахтан аһардахха итинник. Онтон Мин буоллаҕына кыра оҕо ааспыттан били тулаайах буоламмын уонна Николаевка диэн Тулугу школатыттан сыала сэттэ биэрэстэлээх сир онно бу сэрии сылларыгар аччык сылларга даҕаны хатыы сылдьаммыт үөрэнэр этибит. Онтон кэнники аттынан кыһын таһар буолбуттара да онно икки атынан көлүһүөп диэн оҕонньор таһар этэ. Ол буоллаҕына Өлөксөй диэн ол онно тулууптаах иннээх буолаахтыыбыт атахпыт барыта оттон атах билиэн ол онно хаатыҥка игин оннук маннык диэн суох таах уллаһыы этэрбэс тириинэн уллаһыы угунньу оттоох ол оннук тоҥон хатан сордонон оттон акка туохха атынан таһыллар этибит онно аттарбыт кыайбаттар кыһын били ырыган иин буолуохтара дьэ хатыылаан сордонон ол кыратык хаамай уһун улахан тымныылар бириэмэлэригэр эрэ ол кэнниттэн буоллаҕына сааһын күһүнүн наар сатыы сылдьар этибит итинтэн мин билигин сөҕө саныыбын хайдах тулуйа сылдьыбыппыт буолла хасы да оскуола барабыт күнүс онно сылдьабыт итии аһылык диэннэр биир булочканы биэрэллэр биир быһыы килиэби биэрэллэр сыалай булочка хантан кэлиэ эри бириэмэтигэр ону үссэнэн дьэ үөрэн-көтөн Онтон аны төттөрү кэлэбит. Пантелеймон Кентевичтээх биһиэни кэнсиэргэ кытыннараллар дьэ актыбыыспыт да эбит, быһыылаах эбит өйдөөбөппүн олоҕу хайдах кыайа сылдьыбыппытын. Туох төттөрү кэлэн Николаевка дьиэбитигэр тугу эрэ үссэнэн барабыт. Ол кэнниттэн дьэ түүн бараммыт онно ол дьэ киэһэ выступайдаан аны репетициябит диэн Оҕордук сылдьан сүрдээх тулуурдаахтык сылдьыбыт эбиппит дии саныыбын. Оннуттан биһи Николаевка оҕолоро бары сүрдээх эйэлээх, сүрдээх үчүгэй бэйэ-бэйэбитин көрсөр, харайсар. Онноор сырда уолаттарын кытта кып-кыра уолаттарбыт охсустахтарына онно биһиги кыргыттар баран көмөлөһөр буолар этибит. Оннук эйэлээх баайтык сылдьаммыт, оттон үөрэммиппит, олорбуппут. Николаев бөһүөлэгэ үрдээх аҕыйах киһибит билиэ санаатахха холкуос, Николаевка холкуоһа. Иннэ мин биэһэн туох ити хайыһыллаахха биэһэн биэс алта сыллардаахха оскуолаттан уурайбытым. Дьиэбэр да кыаллыбаппын, ийэм суох, ийэм төрдөн икки сыллаах кэлэн хаалбыта. Ону сүүһүбүн көрө-көрөбүн оскуолаҕа сылдьар этим. Ынаҕа суох ол бириэмэ хатаан олорбоккун. Ол иэдьэгэйинэн, ол тугунан аһааҥын онон тыыннаах ордубуппут. Онно сүүһүбүн көрө-көрө сылдьар этим, аҕабынаан иккиэйэҕин уһуннук ыал буолан олорбуппут, оттон иккиэйэҕин эрэ олорбуппут, мин аҕабын көрөн, онно ол сүөһү көрөн аҕам эрэйдээх холкуоска сылгы аһатааччы, ат аһатааччы буолар этэ, көлүүр аттарын аһатар куонньук диэн баар буолар этэ. Онтон оттон кэнники бу нэһилиэк үлэтигэр-хамнаһыгар кыттар буолан тардан барбыттара, оҕурдук син барыга бары кыттан комсомол буолан. Холкуоска хомсомол буолан, ордукча хомсомол секретаря буолан Николаевка онно оройуоҥҥа атынан киирэбит, ол киирэммит ол арааны семинардарга сылдьабыт, мунньахтарга сылдьабыт. Ол саҕана комсомол мунньаҕа гинэ дьэ үрдэ элбэхтик буолар быһыылаах этэ. Онтон холкуостар холбоспуттара биһи холкуоспут кыра аҕыйах барыта да кыра-кыра хаһаайыстыбалар Ыһыырдаахха Тулагыга оттубут Тулагы бөһүөлэгэ туоҕар Тулагыга баршы биэс холкуос баар этэ мин өйдүүрбүнэн. Николаевка хас хаһаайыстыбалаабылла 60 биэһинчэ баара дуһуоду үлүннэҕин оччо булу. Уонна бу Сталин холкуос уонна Тулагыга Бэтириэткэ аты быраан анныгар Муолатап уонна Кангалаас таһыгар баар Капитоновка диэннэр. Илэргэ буоллаҕына, те аҕыйах Капитоновка баҕа соло аҕыйах хүрбэччэ хаһаайыстыбалаах буолуо диэханыбын мин үлүннэҕинэ. Ол Капитонов оҕолоро эмиэ кэлэннэр Тулагы школатыгар үөрэнэллэр этэ. Ону барыларын холбооннор Сталин диэн холкуос оҥорбуттар ити. Биэн иккигин сыллар диэки буолуо. Ол иннинэ оттон биһи бары били Самедиатинска кыттабыт, комсомол туоҕугар сылдьабыт, ол бу семинардарга сылдьабыт, ол сылдьаммын оттон кэргэммин Михаил Дмитриевич Андреевич тоҕолбоспуппут, школа бииргэ үөрэммиппит. Первый класстан дата. Онтон оттон түөрт оҕону төрөтөн баран оттон иккитэ эрдэ баҕайы оһолго өлөн хаалбыттара. Ону икки оҕобун кытары хаалбыппыт, ол икки оҕобунуун оҕолорбуттан билигин оҕолорум иккиэн үлэһиттэр, кэргэттэрдээхтэр. Сэттэ хос сиэннээхпин, прабабушкабын уонна буоллаҕына алта сиэннээхпин ол оҕолорбуттан. Хос сиэннэрим буоллаҕына кини иһиттэ буоллулар. Анастасия Александровна, оҕуруот биригээдэтигэр бригадиринэн үлэлээбитин. Ол кэмнэр тустарынан кылгастык ахтыы оҥоробут дуо? Бииргэ үлэлээһин диэҥҥэ дьэ доҕор биһи үрдээх да дружнайдык наһаа да үчүгэйдик үлэлээһи диэбит этибит эбиппит диэн билигин бука бары көрүстэхпитинэ ол дьылларбыт саамай үчүгэй сылларбыт эбит диэн чүөчэлэрим, табаарыстарым бииргэ үлэлээбиттэр махталлар. Хаамай үчүгэй бириэмэбит иннэ ааспыт эбит диэннэр олохпут олорон ааспыт олохпутугар дииллэр. Оннук эйэлээхтик, оннук чиэһинэйдик, оннук бэйэбититтэн бэриниилээхтик үлэлээбиппит. Оттон көрдөрүү буоллаҕына биһиги биригээдэ хайынын үлэлиир буоллахпыт. Ону теплица комбинат марка кыһыннары үлэлиир этэ даҕаны кинилэр үлэлэрин биһи сайынын ситэри ылар этибит диэн этиэххэ наада. Ол курдук ынырык үүнүүнү элбэх үүнүүнү ылар этибит. Сыл аайы былааммытын аһара толорор этибит. Ол иһин буоллаҕына мин табаарыстарым, мин биригээдэм дьахталлара бука бары Москваҕа иҥҥэ бара сылдьыбыттара быыстапкаҕа. Быыстапка кыттыылаахтара Шарина Светлана Егоровна, быыстапка кыттыылааҕа Анна Алексеевна Бөдүөтэбэ. Итинник элбэх хас да дьахталлар бааллар бу туохха быыстапкаҕа тыа хаһаайыстыбатын союзтааҕы бүтүн союзтаах быыстапкатын кыттыылаахтара уонна быданха медаллаахтар ити үрдээх улахан көрдөрүүлэри иһитиспит дьоннор холобура биһиэхэ огурсуну уонну уонну киилэни план биэрэллэр этэ квадратный метртэн ону биһи 10 000 квадратный метр метрэ теплицэлээтибит итиннэ биир сыл Сапропел игин килэрэммит дьэ ону кэнники бу ирдиэхтэрэ диэтэхтэрэ буолуо манан планы түһэриэхтэрэ диэбиттэрэ буолуо улаханнык кэпсээбэккэлэр эрэ халларан кээспиттэрэ оттон иһин көрдөрүүгэ сылдьара буолуо квадратта сүүрбэ түөртэ киилэ угурсуну ыла сылдьыбыппыт киһи хатаан төбөбөр баппат ити Олесова Клара Тиедрева Мария Павловна Уонна Мария Павловна звенота звенонан үлэлиир этибит түөртүү киһилээх. Ол, ол звено ол сыл Москвич массыынанан наҕараадаламмыта. Ол массыынаны Мария Павловна бэйэтэ киниэхэ биэрбиппит. Уонна туох Уонна помидоры буоллаатта уонта таххылы киилэн игин ылар этибит. Ол 24 киилэ огурцуну квадраттан ылбыппытын улаханнык кэпсээбэтэхтэрэ, потому что план үөһэттэн түһэр, маннык көрдөрүүлээҕибиккит диэн элбэтиэхтэрэ, элбэтэн кэбиһиэхтэрэ диэхтэрэ буолуо дии саныыбын мин оччоттон баччааҥҥа дылы. Онон ол туһунан улаханнык туохтаабыттаах соцсоревнование кыайыылаахтарыгар диэҥҥэ буоллаҕына, өрүү биһи соцсоревнование кыайыылаах буолар этибит. Өрөспүүбүлүкэҕэ, не то что хопкоска. Хаппыыста, ну, 30 гааны олордор этэ мин биригээдэм. Теплица теплицэлэрбит кэнники 10 000 баттар. Ол хаҕына таах Парникка үлэлиир этибит, ол хаппыыста туохтура аны кэнники да 30 гектар буолар этэ хаппыыста. Онно сүүһүнэн гектар хортуопуй. Итлерге отто дьэ мин түүннээх күн этим хаалым баранар этэ. Күһүн хортуопуй орооһун холобура. Биир последний массыына кэлэн гара гара туохха овощехранилищеҕа киирэ илигинэ олох да тэйбэппин тэбис тэҥҥэ кэлсэр этим. Онно ол саҕана паарата суох массыыналарбыт хабыс хараҥаҕа сырдатынан дьэ панаарынан кэлэр диэккэ дылы били суолларын билэллэр эбэт буолан кэлэллэр. Онно бэрээдэк кэһиэхтэрэ игин онно манна түбэһиэхтэрэ диэн дьэ ол биир да киһи энчирээбэккэ бары этэҥҥэ үлэлээбит устабар туох да куһаҕан буолбатаҕа. Ити курдук биһиги ыалдьыппыт Анастасия Александровна күннээҕи түбүгүнэн эрэ буолбакка инникини кытта кэрэһилээн, онно сүрэҕинэн-быарынан ыалдьан, бу ыччат туһугар, дьон олоҕун туһугар ыалдьа олороро хайдах эрэ истэргэ наһаа да үчүгэй, киһиэхэ санаатыгар санаа эбиллэр, күүһүгэр күүс эбиллэр диэммин мин тус бэйэм оннук санаалаахпын. Баһыыба Анастасия Александровна үтүө кэпсээнин иһигэр, иннигэр уоннаттан эйиэхэ инникитин дьолу-саргыны, оҕолоргор сүрдээх үчүгэй олоҕу, бурдук сиэттэрин оттолоругар үөрэ-көтө, мичилийэ, түлүпүөнүнэн да буоллар ыһытаһа-хаһытаһа дьүөгэлэргин кытта уруйдаһа-айхаллаһа олороргор баҕарабын. Баһыыба. Биһи билигин ыалдьыттыыбыт. Биһиги нэһилиэккэ саамай ытык кырдьаҕас киһибититтэн икки кырдьаҕас киһилээхпититтэн биирдэстэригэр Александра Герасимовна Александра Герасимовнаҕа кини 87 саастаах. Көрөн кэбиһин эрэ. Бу бабушкаҕа 87 сааһы биэрэҕит ту суохту. Мин уун утары көрөн олороммун, киниэхэ 87 сааһы биэрбэппин. Мин билигин көрдөһүөм этэ Александра Герасимовнаттан бэйэтин олоҕуттан бэт кылгастык, чаҕылхайдык, үчүгэй баҕайытык кэпсииригэр. Кини хаһан, хантан бу дойдуну булбутай, кими батыһан манна кэлбитэй, ханна үөрэммитэй, тугу үлэлээбитэй, хас оҕолооҕуй, хас сиэннээҕий, хас хос сиэннээҕий. Чэрэ, кэпсээммитин саҕалыахха Александра Герасимовна. Ити мин биэрбит боппуруостарбар эн эппиэти биэрэр кыахтааххын. Биэрэҕин. Дьэрэ, кэпсээ эрэ. Мин төрдүм Уус Алла Суотту нэһилиэгэ. Онно манна кыра алталаах эрдэхпинэ көһөн кэлбиппит. Маамабыт ыарытыган буолан. Аҕам Дьарааһын оҕонньор өттө көһөрөн аҕаллаа дии. Иккиэйэх эрэ этибит бииргэ төрөөбүт. Оттон манна Тулагы үөрэммиппит оскуола аһыллыбыта, Тулагы оскуолата улаатан баран. Тоҕустаахпытый, уоннаахпытый, уоннаахпар үөрэммитим буолуо, первый класска. Сэрии сылларыгар тугу үлэлээбиккитиний? Кимнээҕи кытта манна олорбуккутунуй? Манна дьиэбит суох эрдэҕинэ бу дэриэбинэ ыал ыал аайы олорбуппут. Онтон бу дьиэни аҕабытыгар Сэмэн Уйбаанабыска бурдукка биэрбиттэрэ. Бурдукка, сиэмэҕэ. Сөп. Сэтин. Онтон Украиналар дьиэлэриттэн бу дьиэни биэрбиттэрэ. Онно билигин салҕаан олоробут. Александра Герасимовна, Семен Уйбаанабыстыын хас сыллаахха ыал буолбуккутунуй? Сүүрбэ хас сыллаахха диннэ. 39 сыллаахха да? 39 сыллаахха сүүрбэ диэс. 39 сыллаахха холбоспуппут. Сэрии иннинэ. Эн онно тугу үлэлиир этигиний ол бириэмэҕэ? Ол бириэмэҕэ пиэрмэҕэ хотон харабыллыыр этим бастаан. Онтон дьэ арааһынай үлэҕэ барытыгар үлэлээбитим. Сопкоска. Сопкос эттэк. Эн сибээскэ мүөлэлии сылдьыбытын буолбат да? Сибээскэ мүөлэлии сылдьыбытын буолбат да? Почтальонну гинни сылдьыбытын дии. Ол кэннэки. Олох кэннэки. Сөп. Дьэрэ. Хас оҕолоох этигитиний? Билигин хас сиэннээххиний? Хос сиэннэр бааллар? Бааллар. Сиэнэр элбэх. Ээ билбэппин хас Сөп. Эн 15 сиэннээх эбиккин дии? 18 хос сиэннээх эбиккин дии. Ол 11 өссө хос-хос сиэннээх эбиккин дии. Александра Герасимовна, олох баай киһи эбиккин дии. Семен Ивановичтыын төһө үчүгэйдик олорбуккутунуй? Наһаа үчүгэйдик олорбуппут. 60 сыл бииргэ олорбуппут. Биир ый хаалбытын кэннэ өлбүтэ. Биһи билэбит Семен Иванович сүрдээх үчүгэй үлэһит этэ, туруу үлэһит. Биһиги нэһилиэк саамай ытыктыыр убаастыыр киһибит. Семен Иванович сэрии бириэмэтигэр тракториһынан үлэлээбит киһи. Онон сарсыарда им күн тахсыытыттан киэһэ им сүтүөр диэри илиитин трактор уруулуттан араарбакка үлэлээбит киһитэ буолбат да? Араарбаппын. Оҕолорун оҕолорун олохторунан эн толору дьоллооххун дии сананаҕын бэйэҕин? Наһаа наһаа үчүгэй. Оҕолор бары улахаттар. Алта алта оҕо онтон ити сиэнньэ өлбүтэ. Түөрт оҕону хаалларан бар. Чэ, Александра Герасимовна, биһи эн сааскын наһаа убаастыыбыт. Эн доруобуйан хайдаҕын биһи эмиэ билэбит. Баһыыба интервью биэрбиккэр, бу эн кэнэҕэски ыччаттаргар бэйэн тускунан сүрдээх үчүгэй өйдөбүлү хааллардын. Биһи эйиэхэ өссө даҕаны уһуннук олороргор, өссө даҕаны эн ыччаттарын элбии, тэнийэ, бу Баһылайаптар ааттара өссө даҕаны ааттана турдуннар диэммит бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Баһыыба, Александра Герасимовна. Биһи бүгүн ыалдьыттыыр киһибит сырдаах бөһүөлэгин биир кырдьаҕас киһитэ Руф Алексеевич Атласов. Кини дьэ бу көрөргүт курдук билигин даҕаны төһө да 79 сааһыгар үктэнэн олордор. Киирэн эбэтин буккуйан, илимнээн таһааран бэйэтин дьиэ кэргэттэригэр, оҕолоругар, сиэттэригэр аһата, амсата, баай быйаҥыттан амсата олорор. Билигин аҕыйах боппуруоһу Руф Алексеевичка биэрэрбин көҥүллээн. Руф Алексеевич, эн ханна, хайда, хаһан кэлэҥҥин бу дойдуга олохсуйаҥҥын, тугу үлэлээбиккиний, кэргэнин, оҕолорун тустарынан бэрт кылгастык кэпсээ эрэ. Мен Уопсайда төрөөбүт дойдум Мэҥэ Мэҥэ биир кыыһы сулбуйутун бу ылааттаҕына 49 сыллаахха бу Тулагыга кэлбитим. Тугуй былдьаан ылыахтара диэҥин илдьэ кэлбитин да? Суох. Холкуоска туох да хамнас үбэ бас суох. Ол иһин манна дьэ ол Саҥа ыал буолаары холбоһооччу кэлбитим. Маамам бу тулагы, бу сыырдаах Бөдөтөптөр аймахтара, эһэм аймахтара, Бөдөтөптөр аймахтара. Сөп, сөп, сөп. Вот, онно ол ийэм дойдутугар кэлбитим. Вада тугу кэпсии олоробун да? Дьэ кэпсээ, тугу үлэлээбиккиний манна кэлэҥҥин? Мен манна кэлэн Сопхуос 57 сыллаахха буолбута. Якутска сопхуос. Ол сопхуос буолуоҕуттан ыла бу хаһан пенсия тахсыахпар дылы бу манна сопхуоска бу тулагыттан почти арахпатаҕым кэриэтэ. Куоракка киирэммин туохха охота управление управление охотничьего хозяйства при Совете министров ЯССР диэҥҥэ онно Үөҕэр сыл тойомсуолабыт охота инспекторина. Ону туран соҕурууттан да вот глава охота тойоно Денисов дьэ кэлэ сылдьан дьэ ийэ дьэ үөрэххэ ыытабын. Пушнемеховой институкка бар диэн. Уонна буола саха оҕолоро сылдьабын, икки соҕом кэлээри сылдьар, олору быраҕан бары сах салаата пушнила хаалдым. Чэ уопсайынан үлэлээбит туом бу Тулагы саабай. Чэ ону ол онно куоракка аҕыйах сыл үлэлээбитим. Уонна барыта бары Якутскай сопхуоска. Мен үлэбин сэрии саҕаланыаҕыттан иккис нэдиэлэтиттэн 41 сыллаахтан саҕалаабытым. Уонна бу трудовой книжка сиэппэр укта сылдьабын. Тоҕо манна хуоҕана дьиэ баар. Таһаарабын да? Хуох, хуох. Трудовой книжка бар 41 сылтан 98 сылга дылы. Ити аата тугуй 57 сыл. 57 сылтан чего, конечно, пенсия тахсан баран син отрывтаах буоллаам. Син сынньана түспүтүм. Ол кадеттар сыбыйана кырдьыгына манна мотуор өрөмүөннээбитэ, игиннээбитэ буоламмын радиостанция сылдьабын 98 сыллаахха дылы трудовой книжкам сурук суруллаайда. Алта көтүөттээхпин, сэттэ оҕолоохпун, аҕыс кийииттээхпин, Оо, 35 сиэннээхпин, хос сиэннээхпин. Хос сиэнин хаһый? 35 хос сиэним да. Ээ, буккулла хаалла билбэт. Уопсайа чоҕуна эн ааккын ааттатан эн суон сураххын сурдатар 60 киһи буолар. Тук этэҥҥэ олор. Аха. Ыалдьыма, сүтүмэ, дьоллоох, саргылаах олохтонун, оҕолорун үчүгэйдик олордуннар, бары этэҥҥэ буоллуннар. Аны икки сылынан эн юбилейгэр күүлэйдии кэлиэхпит. Эһиил, эһиил, биир сыл. Эһиил, эһиил. Аны биир сылынан күүлэйдии кэлиэхпит. Оннук буолбатта. Онно табылыннаа кэлэммит эмиэ видеоролик оҥорон барыахпыт. Инньэ диэммит. Эһиил баччаҕа аны биир. Оробут эһиил баччаҕа. Сөп, сөп. Аны эһиил баччаҕа юбилейга ыҥырылынныбыт. Баһыыба, баһыыба, Руф Алексеевич. Дия Дмитриевна, чэ кэпсээммитин салҕаан эн бука баһаалыста бэйэт туһунан бэт кылгастык хантан төрүттээх киһигини хаһан бу дойдуну булбуккунуй уонна тугу үлэлээбиккиний сэрии бириэмэтигэр хайдах олорон ааспыккыт туһунан бэт кылгастык биһиэхэ кэпсээн биэриэн да. Мин Мэҥэ Хаҥалас Доллутуттан төрүттээхпин. Онно төрөөн үөскээн улаатан Төҥүлүгэ үөрэнэн ахсыс эрэ кылааһы бүтэрбитим. Уонна наар интэринээккэ тулаайах буоламмын маамалаар этим. Инньэ наар интэринээт ииппитэ миигин. Онон бу үчүгэй буола сылдьабын. Онтон мантан манна 5-6 сыллаахха Боппуонньаҕа кэргэн кэлбитим оҕонньорбор. Ол кэлэммин биэс оҕоломмутум. Биэс оҕолонон төрдүс оҕобун оҕолонон баран бэһис оҕобор төрөөн бараммын сразу биэс ыйдаарбына дьаһалаа да киирбитим. Онтон ылата биир да тугу суох үлэлээн-хамнаан пенсия таххыбытым. Онтон өссө пенсия таххан бараммын үөһэ медпууҥҥа үлэлээбитим, онон 30 сыл ыстаастаахпын үлэбэр. Онон уонна оттон хут дьылга буоллаҕына ол соҕотох маамалаах буоламмын муор-туор сылдьыбыппыт. Наһаа тыаҕа аччыктаан холбоон ол маамам эрийдэ өссө өрүһүйэн дойдуга көһөн киирбитэ ол киирэн онон өлбөтөхпүт. Онтон атын үөһэ олорбуппут былыр өлүөхэтибит. Уонна туох тугу этэрдэхпин Оҕолорун оҕолорун туох үлэһиттэрий? Оҕолорум улахан уолуттан билигин гаастарга үлэлиир. Кинилэр механизатордар иккиэн кыра уонна улахан уол. Аччыгый уол буолла эмиэ охранаҕа үлэлиир куоракка. Киниттэрим икки үлэһиттэр. Аччыгый кинит куоракка, улахан кинит манна. Кыргыттар улахан кыыс экономист тугун бүтэрбитэ. Маҥаҥҥа олороллор, маҥаҥҥа үлэлиир, күтүөт үлэлиир суопар. Уол отто кыыс куоракка учуутал, седьмой школаҕа кэргэнэ эмиэ үлэһит. Оҕолор была туох это кыра кыыс была хаандыга олорон баран манна кэлэн олохсуйан олохсуйдуттан кэргэнэн тау үлэлиир хамныыр манна кэнники пенсия таҕыста кэлэр. Оҕолоро Кыра кыыс оҕото улахан кыыс үөрээбит эрдэ английскай языгы сиэннээх кыыс оҕо улахан уол армия сылдьар, кыра уол оскуолаҕа үөрэнэр. Оттон улахан уол оҕолоро буоллааттан улахаттар кэргэннэммиттэрэ. Бэрэ Дия Дмитриевна, оччону уопсайа эн хас сиэннээхни уонна хас хос сиэннэннин? Кэпсээ эрэ. 14 сиэннээхпин, түөрт хос сиэннээхпин. Ол аата баай киһи эбиккин. Бу дойдуга кэлбиккин билбиккин. Эбээ буола. Наһаа таптыыбын бу дойдубун. Дьэ манна кэлбиппин күн тура-тура махтанабын. Итэ мээхэттэр дэстэллэр. Наһаа үчүгэй иһиргэ кэлэн абыранным. Тыаҕа биһиэхэ маннык буолбатах буолла дии. Ити биһи билигин эн биир дойдулааҕын Уруф Алексеевичка сырыттыбыт. Бу дойдуну булбутун наһаа сөбүлүүр, наһаа махтанар эбит. Аха, бу 21 оҕоттон эмиэ соҕотох хаалан ити ыал буолан билиин 6 тахса киһи буолан олорор. Оттон эйиэнэ буоллаҕына чону билиин эмиэ элбээтэххит дии. Элбээн биһиги отуттан таххабыт. Маладьыастар. Ол улахан оҕолор оҕолор ол от онно манна үлэлииллэр. Танялаах эр ким оттон кыра уол оҕолоро улахан кыс кыыһа туохха үлэлиир, милиция үлэлиир, подростковайдар туохтара. Аны туран була Дия Дмитриевна, биир ыйытыам этэ. Дьэ бу эн отуттан таха сыл устата оҕо иитиитигэр үлэлээтэҕин дии. Ити бииргэ үлэлээбит коллегалартан кими ордук бэйэҕэр чугастык уонна истиҥник убаастыы саныыр дьонноргун ааттаталаан биэриэн этэ да. Ээ, элбэх ону хата барытын ааттахпын. Оттон хаамай чугас ол бодругаларым Варвара Николаевна, Светлана Алексеевна, Анна Ивановна уоннаттан таах табаарыстарым элбэх буоллахтар. Ээ, Людмила Никентьевна оннуттан биир көлөлөөбүт ити бодругаларым өллөхтөрө дии Маайалаах Дьэбдьэй. Ити курдук иһиттигит биир дойдулаахпыт бу Дия Дмитриевна билигин син биир тулагы сырдааҕыттан төрүттээхпин диэн бу мантан кини оҕолоро манна төрөөннөр бу дойду ну дойду оҥостоннор олорон дьоннор син биир тулагы сырдааҕа буолабыт. Онон дьэ Биһиги киниэхэ өссө даҕаны уһуннук олороругар баҕарабыт. Дия Дмитриевна былырыын 75 сааһын наһаа үчүгэйдик юбилейдээн турар. Биһи онно кэлэммит күлэйдээн, астынаан барбыппыт. Онон Дия Дмитриевна доруобуйан быйыл көннүн, ыалдьыма, дьоллоохтук, саргылаахтык олор, оҕолорун үчүгэй баҕайытык үлэлээтиннэр, нус-хас бука бар үлэлээх буоллуннар, баай-дуол олохтоннуннар. Уоннаттан Биһи эйиэхэ даҕаны өссө даҕаны кэлэммит ыалдьыттыахпыт диэммит эрэннэрэбит. 80 сааскын, аны түөрт сылынан 80 сааскын олох сүүрдэн кэлэммит манна эмиэ үөрэ-көтө бырааһынньыктаан аха барарбыт буоллар диэммит бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Баһыыба интервью иһин. Диэбимит. Биһи бүгүн ыалдьыттыыр киһибит Мария Васильевна Кривошапкина Бу Сырда бөһүөлэгэр бу хаамай хоҕуруу уһугар олорор уруккута Федотов Николай Ивановичтыын ыал буоланнар олорбут ытык дьиэлэригэр кэлэн олоробут. Мария Васильевна бэйэтэ этиттэн-хааныттан арааран таһаарбыт тоҕус оҕолоох. Онтон билигин ити ааҕан көрдөбүт түөрдэнтэн тахса сиэн, онтон өссө элбэх хос сиэннээх. Дьэ ити курдук биһиги дьонунан ыччатынан баай киһиэхэ ыалдьыттыы олоробут. Дьэ, билигин аҕыйах боппуруоһу Мария Васильевна биэрэбит. Мария Васильевна, бука баһаалыста эн бэйэн хантаан бу дойдуга кэлэн киниит буолан кэлбит буолуохтааххын, ханна төрөөбүккүнүй, төрөппүттэриҥ кимнээхтэрий уонна хаһан бу дойдуну булбуккунуй? Туох Хаҥкылаас бэтэрээччи Хаппытыанап диэн баар. Баас онно эбэ эбэ диэн улахан күөл баар. Ол кытыытыгар сайылыктанан олорбуппут. Онно онно буоллаҕына аҕам аҕам Баһылай Прокопьев Кривосавкин диэн Үчүн убайдаах этим ээ, Баһылай Прокопьевич эмиэ Кривосап иккиэн биир ааттаахтар. Онтон ол Аччыгый Баһылайтан биһиги икки уоллаах кыыс хаалбыппыт. Майа, эн билигин толору сааһыҥ хас буолла? Билигин да. Билигин сааһыҥ хас буолла иэнэ? Аҕа 85-им. Онно дьэ арыйы улаатан арыйда улаатан окко үлэлиир этибит от бугул түгэҕэ харбыырга ол харбыы ол үлэлии сырыттахпытына ити төрдүөн биир сыллаах сэрии буолбута. Ол сэриигэ дьон бөҕө армияҕа барбыта. Аны биһини буоллаҕына ол окко киилэрин ол үлэлэппиттэрэ. Мария Васильевна, эн бу дойдуга хаһан бу Тулагы сырдаар хаһан кэлбиккиний? Мин бу дойдуга ол сэрии буолан арыый туохтаан эрдэҕинэ төрдөн төрт сыллаахха ыһыах ыһыах буолбута туохха улуннаахха онно ыһыах буолбутугар ол биир киһи дьэ эккирэтэр этэ туох буолбут киһиний диэн дьэ дьиэ ыһыахтаан бараммыт диэбитигэр дьиэбэн тиийбитим онтон оҕо киһибитэ Сарсыарда эрдэ баҕайытык тиийэн кэлбиттэр этэ. Дьэ бу киһини кытта дьэ холбос диэн хаайда. Ону холбос хайыахпыный ол тулаайах киһи холбостоҕум дии. Ким эбитий? Онтуом манна Бөдүөдэп Николай Иванович диэн киһи эбитэ. Манна икки ынахтаах бырааппын ииммин дьэ уонна дөксө ким сүрэхтээбит ийэбин көһөрөн аҕалбытым дии. Мария Васильевна, бэрэ оҕонньорун туһунан кэпсээрэ Николай Иванович туһунан. Николай Иванович ол саҕана дөксө туоҕа холбоһон кэлэн баран дьэ мас тиэйиитэ атынан мас тиэйэр ол хаана трактор эҥин суох мас тиэйэллэр уонна от тиэйэллэр наар атынан сылдьаллар ол мас тиэйиитэ оттон бээ хас эрэ сыллааххына туохха мобилизациянан Сангаарга баран биир сыл үлэлээбитэ саахтаҕа мантан үһүө буолан үлэлээн кэлбиттэрэ. Эн бэйэн тугу үлэлээбиккин манна? Доярка, доярканы. Бүгүн ыалдьыттыыр киһибит бу Прасковья Михайловна Тимофеева 92 саастаах. Ол да буоллар кини биһиэхэ бу билигин бу утары сэбэрэтинэн көрөн олордоҕуна биһи киниэхэ 92 сааһы биэрбэппит. Конечно, бу атахтарбыт бэйэбитин уйбат буолан коляскаҕа даҕаны олордорбут. Прасковья Михайловна билигин даҕаны толору олоххо олорор баҕалаах, сүрдээх үчүгэй сэмэй, ыраас. Бу бэйэтин улахан уолугар Егор Егоровичка кэлэн сайылаан олорор. Прасковья Михайловна, дьэ бу кэпсэтиибитин саҕалыахха эрэ. Биһи бу Тулагы Сыырдаах бөһүөлэгин ытык кырдьаҕастарыгар тыыл үлэ ветераннарын кэрийэммит бука барыларын кинилэр олохторун үйэтитээрибит, кинилэр тугу хайдах олорон, хайдах үлэлээн ааспыт кэмнэрин үйэтитэн кэлэр кэнэҕэски ыччаттарга маннык дьоннордоох этибит диэнэр көрө истэ сырыттыннар диэмит бу кыракый бэйэбит съемкабытын оҥоро сылдьабыт. Дьэ, онон эйигин эмиэ историяҕа киллэрэн, баҕар бу сыырдаах үрдүнэн бастакы устуу буолуоҕа. Бу маннык биһиги тыыл ветераннара дьоннорбут олох аҕыйах хааллыгыт, баара-суоҕа билигин бу 15 эрэ киһи баар. Ол 15 киһиттэн бу икки киһибит олох кыайан турар кыахтара суох буоланнар аккаастаннылар. Ону биһи кинилэргэ документальнай оҥоруохпут, оттон бу эһигитини хаамар уонна саҥарар чэмэлкэй өйдөөх дьоммутугун бу бэйэбит үйэтитээрибит уста сылдьабыт. Дьэ баһаалыста бэйэн олоҕун туһунан хантан бу дойдуга кэлэн олохсуйбуккунуй дуу эбэтэр олох маннааҕы төрүт олохтооххун дуу хас оҕолооххунуй хас сиэннээххиний эдэр чэгиэн эрдэххинэ тугу үлэлээбиккиний кэргэниин игин туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатан биэр эрэ. Сааһым тухары дьиэ дьиэ киһитэбин дьиэм оҕолорбун сиэттэрбин көрөн олордоҕум дии. Атын улахан туох туһунан үлэ диэн суох. Сүүһүбүн аспын көрөн син дьиэни уоту көрөн оҕуруот иһин ыһыммыта буолан бэйэбин бэйэм көрүнэн олорбутум. Көмөлөһөр киһини суох. Бары бэйэлэрэ туһунан син улаатан баран туһунан үлэлээх-хамнастаах дьон буолан сылдьаллар. Биир кыыстаахпын, уолаттарым иккиэлэр да үһүөлэр. Ити баар дии. Ону ыйытан туһан. Улахан уолум уолбар ити кэлэн олоробун Дьөгүөр Дьөгүөрүскэ Саарыҥҥа. Маҥнайгы кэргэним Саарын диэн этэ. Иккис кэргэним Кэрээкин диэн этэ. Саарын туох сэриигэ барбыта. Ыҥырыллан барбыта да онно сэриигэ киирбэккэ эрэ бэйэтэ үөрдэн өллө диэн биллэриитэ кэлбитэ. Иккис кэргэним эмиэ кэлэн баран үөрдэн өлбүтэ. Билигин ити улахан уолбар олоробун. Дьөгүөрүскэ. Кыыһын? Кыыһым куоракка олорор. Эми аймахтарыгар оҕуруокка үлэлээбитэ сааһын тоҕор. Кэргэнэ суох, кэргэн барбатаҕа. Куоракка ол сиэнин көрөн олорор. Ньээҥкэ буолан. Инник. Бэйэтэ доруобуйата кэминэн. Оттон эн бэйэн бу дойдуга олох олохтоох киһи буоллаҕын дии. Суох буол. Дьэрэ, оччоҕуна оччоҕуна былыргыны анааран көрдөхпүтүнэ, эн хайа хайа диэки бу олох сыырдаах бэйэтигэр олорбутун дуу, или буоллаҕына ити бэстэ бэскэ олорбутун дуу, ханна олорбуккун ону кэпсээ эрэ. Тугут сыырдаах бэйэтигэр олорбутум. Төрүттэҕин олорбутум маны ырааттаҕын. Маҥнайгыта ханна олордум Мантан ата иһирдьэ олорбутум. Николаевкаҕа буолбатах? Ээ, Николаевкаҕа курдук ити баар. Ити баар. Николаевка диэки олорбутум. Оттон дьоннорун кимнээх этилэр? Ийэн, аҕан? Оо, ийэбин аҕабын билбэппин. Төрүттэҕин. Олох кыра эрдэхпинэ Кыра эрдэхпинэ. Аймахтар барыта олордум кыра эрдэхпинэ. Олох кыраабын олох өйдөөбөппүн. Кэнники наар умнуган буолан хаалдым. Өйбөр тугу да туппаппын. Арай ити иһээччилэри кэпсииллэбит туохха радионы. Иһээччи дьоннор төбөлөрө киирэн туох мэйиилэрин киттитэр арыгы табаах табаах арыгы дьаат дииллэр. Онно мэйиилэрэ киттийдэҕинэ тугу да өйдөрө туппат буолаллар. Тутутуна умнан кэбиһэллэр. Эн сааскар арыгы испэтэх, табах тардыбатах киһи буолуохтаах. Туору эдэрдэхпинэ табаҕы таппытым. Өссө бэйэм үүннэрэн тардар этим. Сэбирдэх табах. Дьон кэрийэ дьон кэрийэ кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлбитин кэннэ дьэ ол оҕуруот олордон иҥинэн дьэ туохтаабыттара Николаевтар. Бэрэ итиннэ мин кинилэрин кыбытан биэриим эрэ. Ол дьуун Кытай туһунан үнүр Анастасия Александровна эмиэ ахтан аһарбыта. Бииргэ табах үүнэр үүнэрэ сылдьыбыт эбиккит дии. Тоҕо кини кэлбитиҥин өссө оҕуруот ин олордорбуттара. Ол оҕуруот диэн олох да билбэт Кини дьаһайан кини көрөн истэн. Ону мин уһаакка уу баһабын. Күҥҥэ отут туһаат ууну баһар этим. Инньэ биир сыл удаарынньык буолар Олох уонна үлэлээбэтэҕим диигин, үлэ бөҕөнү үлэлээбит эбиккин буолбат да. Дьэ кэпсээн ис эрэ өссө. Онно биир сыл удаарынньык буола сылдьыбытым. Ол отут уһаат ууну баһан. Оны илиинэн баһар буоллаан, артынан. Ону билигин суоҕабын хайдах баспытым буолла Оччолорго эдэр буоллаҕа Оччолорго эдэр бөҕө. Онно атын туох да сонун нуомас баар. Хас сиэннээххиний? Ээ сиэним хас буотта буолкин. Хос сиэннэргин иһин билэттээбэкки? Это улаҕаттары билэттиибин. Сөп. Оннук. Көрдөхпүнэ билэбин. Онно ааттарын үүнэсэ онно кэ. Оннук ээ. Сотору бэйэм да ааппын умнарым. кимиэтим дии. Былыр ото эдэр эрдэххэ үлэ үлэ бөҕө буолар. Дьиэҕэ. Дьиэ үлэтэ дьиэҕэ көмөлөһөр киһи дии суох бары бэйэлэр үлэлээхтэр хамнастаахтар. Биир кыыстаахпын. Кыыһым билигин куоракка ньээҥкэ буола олорор сиэнин көрө. Оннук. Ити билигин улахан уолбар тахса олорор. Сөп. Дьөгөр Дьөгүөрүһү Светлана Пантелеймоновнаны кинииккин үчүгэйбэккэ диэн үчүгэйдик билэбит. Аһаа, биһиэхэ кулууппутугар постоянно сылдьаллар. Аһаа, бу аҕыйах хонуктааҕыта талба хотуттар биһиги видеороликка уһуллубуппут. Онно бу Светлана Пантелеймоновна эмиэ сылдьыбыта. Аһаа, ону олох үчүгэйдик билэбит кинилэр оҕолорун, кинилэр сиэннэрин биһи эмиэ билэттиибит. Эн түөрт сиэннээххин, уон хос сиэннээх эбиккин дии. Аа. Баай киһи эбиккин буолбат да. Ити дьэ олоххо тардыһааҥҥын бу сүрдээх үчүгэй баайтык олорор гуттан уонна тон бу оҕолорун үчүгэй буоланнар эн оҕолоргун Кыра эрдэхтэринэ үчүгэйдик ииппит буолаҥҥын бу билигин кырдьар һааскар маннык үчүгэйдик көрүллэн олороҕун. Оннук буолбат да? Москва Михайловна. Киһи оҕонон олорор бу. Эн оҕолоргун куһаҕаннык ииппитин эбитэ буолар маннык үчүгэйдик ыраас дьиэҕэ үчүгэйдик сымнаҕас ороҥо олорорун саарбах буолуо этэ дии. Оннооҕор буолуох элбэх оҕолоох дьоннор кырдьаҕастар дьиэлэригэр киирэн хаалаллар. Киирэллэр, киирэллэр. Эн оннукка сөбүлэһэҕин? Аһаа, онтон эн буоллаҕына бэйэн оҕолоргун достойнайдык, үчүгэйдик кинилэри бу киһи сиэрин тутуһар гына иитэҥҥин ол иһин бу маннык үчүгэйдик көрүллэн олордоҕун дии билигин. Маннык ыраастык, үчүгэйдик тутуллан олорорго үчүгэй уолла иитэҥҥин, үчүгэй кинииккэ түбэһэҥҥин онон бу маннык олордоҕун буолбат да? Инньэ диибин мин бэйэм да. Оннукка сөбүлэһэҕин? Аха. Тем более маннык коляскалаах, ыарыһах киһини маннык тутан үчүгэйдик тутан олороллоро ол эн бэйэн тус бэйэн олоххун үчүгэйдик олорбуккуттан, чиэһинэйдик, дьоҥҥо үчүгэйдик сыһыаннаспыккыттан, оҕолоргун үчүгэйдик чиэһинэйдик ииппиккиттэн, онтон бу кинилэр эйиэхэ махталлара оҕо махтала диэн бу буоллаҕа дии. Буолбат да? Оннук. Оннук. Дьэ, билигин эйиэхэ биһиги баҕарыахпыт этэ бу биһиги нэһилиэк саамай аарыма кырдьаҕаспытыгар. Биһи билигин ити сырыттыбыт бука барыларыгар бу Барыыһаба Балбаараҕар этиийэликпит. Уоннааҕыларга барыларыгар сырыттыбыт. Онно аҕуһан сэттэ иһин саастаахтар бааллар, аҕуһан биэс саастаахтар бааллар, сэттэ биэс саастаахтар бааллар. Онтон тоҕуһан икки хааска диэри ким да өссө тиийэ илик. Аха. Дьонон Бука баһаалыста сиэннэрин алгыстарын ылынаҥҥын сүүс сааскар диэри олох олор. Үчүгэй баҕайытык эйиэхэ эн оҕолоргор, эн дьиэ кэргэҥҥэр, эн ыччаттаргар дьоллоох, саргылаах олоҕу баҕарабыт. Уонна доруобай буоллуннар, байылыат олохтоннуннар, үрдүк үөрэхтэнниннэр, бука бары кэрэҕэ, сырдыкка тардыһан истиннэр. Эн алгыскынан, эн бу баҕа санаан кинилэргэ ыра санаан барыта үчүгэйинэн эрэ тиийдин диэммит биһиги алгыыбыт. Оннука сөбүлэһэҕит? Сөбүлэһэн баһыыбалар. Хата сөпкө эттэнит. Киһи оҕонон олорор. Оҕо хайдах доруобай буолара иҥниирэ барыта ийэттэн тутулуктаах. Быйылгы дьыл дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр биһиги олох дьолу эрэ баҕарабыт. Баһыыба интервью иһин. Дьэ биһиги кэпсээммитин салҕааммыт бу Шариктар дьиэ кэргэттэригэр Светлана Пантелеймоновна, Егор Егорович саастарын тухары бу оҕо иитиитигэр школаҕа учууталынан үлэлээбит, идэтийбит учууталларга ыалдьыттыы олоробут. Кинилэр бу тоҕуһан икки саастаах ийэлэрин сүрдээх үчүгэй баайтык хоп-дьип курдук тутаннар ыраас баҕайытык тутан олороллор. Онон мин Егор Егоровичка маннык аҕыйах боппуруоһу биэриэхпин баҕарабын. Эн ийэҕин хаһан эмэ эйигин бу мөҕөн этэн, бу туохха эмэ эйигин биирдэ эмэ хомоппуттаах дуу, хоргуппуттаах дуу, этэ дуу, суох дуу уонна хайдах үлэҕэ-хамнаска эһигитини такайан бу үөрэппитэй диэн боппуруоска мин эйиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Отто биһи ийэбит үлэҕэ хамнаска такайбыта диэҥҥэ былыргы дьоннору бэйэлэрин үлэлэринэн оҕолорун иитэн буоллахтара ити бэйэлэрин хайдах үлэлииллэринэн, хайдах собостаах собостарынан майгыннарынан. Онно эн бурдук оҥор манныкын диэн такайа сылдьыбытын мин төрүт өйдөөбөппүн. Атын да дьоннор кыньаҕастар эмиэ оннук буоллахтара буолуо. Былыргы дьоннор бары бэйэлэрэ бэрээдэктээх ис култууралаах буоланнар буоллаҕа буолуо. Урукку оҕолор оннукка үөрэнэннэр дьэ уопсайынан суобастаах дьон буолан улааталлар быһыылаах диэн саныыбын. Сөп. Аны Светлана Пантелеймоновна, эйиэхэ боппуруос биэрэбин. Дьэ бу эн киниэхэ кийиит буолан кэлбит киһи буоллаҕыҥ дии. Ыраах сиртэн син оттон Чурапчыттан да буоларгын син биир кийиит киһи, тастан киирии киһи буоллаҕа дии. Мин эмиэ кийиит киһи этим. Онон мин ийэ кынным миэхэ хайдах сыһыаннаһарын мин биэс тарбах курдук билэр этим. Эйиэхэ Прасковья Михайловна бастакы күнүттэн хайдах сыһыаннаспытай? Оттон бу мин Егор Егоровичка кэргэн тахсыбытым төрдүн төрдүс сылбытыгар бардыбыт. Онон мин кинини бу эбээбитин Прасковья Михайловнаны эбээн Баскыаны уонна сиэттэрбит кырдьаҕас эбээ кырдьаҕас диэн ааттыыллар. Ол тухары миэхэ хаддара таарыккин бэйэбитир истиҥник сыһыаннаабыт дии саныыбын. Кини өттүттэн холобура бастаан киириибэр туома кытаанах айан баар эбитэ буоллар сыһыаммыт уже уларыйа этэ буоллаа дии. Уонна оннук олохсуйан бара туруо этэ буоллаа дии. Уонна кини өттүттэн хаһан баҕара биһиэхэ билигин биһиэхэ тирэх өйөбүл буола сылдьар курдук, арчылыы сылдьар курдук. Онон эбэбит тоҕуһан сааһын бары оҕолоро түмсэммит аймахтарын, ыалларын былыргы Николаевка ыҥыран бэлиэтээбиппит. Онно ыҥырыллыбыт дьоннор бары кэлбиттэрэ уонна бары үчүгэй баайдык тыл эппиттэр, баҕа санааларын эппиттэрэ. Эбээҕит өссө да уһуннук олордун диэн, ол иһин этэр батта сүүс сааскар тиийэ олор диэн алҕаабыттар этэ. Оттон билиҥҥитэ тэҥэ курдук. Биһи бүгүн ыалдьыттыыр дьоннорбут тыыл ветераннара Борисова Варвара Иннокентьевна, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, Социалистическай үлэ кыайыылааҕа, Жуков медаллаах, бэйэтин кэмигэр сүрдээх өр бириэмэҕэ бу Сырдаах бөһүөлэгэр фермаҕа доярканан үлэлээбит киһи. Кини кинини кытта тэҥҥэ үлэлээбиттэрэ Мария Егоровна Васильева Ленин орденнаах итинник биллиилээх дьоннору кытта үлэлээн тэбис-тэҥэ үлэлээн анньыалаһан кэлбит киһи Варвара Иннокентьевна уонна кини аттыгар олорор бу дьиэтээҕи хаһаайкабыт Варвара Степановна аҕа кынна Иван Васильевич Осипов. Иван Васильевич, Чурапчыга Бу көһөрүүтүгэр ханна тиийэ сылдьыбыккытыный? Ол бириэмэҕэ эн хас саастаах этин? Ол туһунан тугу үлэлээбиккин кэпсиэн дуо? Көһөрүү кэнниттэн да. Көһөрүүнү. Мин онно оскуолаҕа баллам. Кэбээйи тиийэммин иккис кылааска үөрэммитим. Ситтэҕэ. Ситтэ оскуолатыгар үөрэммитим. Иккис кылааска. Первый кылааһы Чурапчыга бүтэрбитим. Дириҥ оскуолатыгар. Онтон 42 сыллаахха көһөн бардахпыт дии. Ону чөйтү өйдүбүн мин оттон онно ол биһи оҕолору, кыра оҕолору уоннартан таххыбыт оҕолору барытын сыархаҕа олоппуттара. Дүлүҥ көлүөһэлээх сыархаҕа, оҕуска. Ону оҕуһунан аҥа айаннаабыппыт. Хас суукка айаннаабыппыт эбитэ буолла, үс ту хас ту быһылааҕа. Аара туйа-туйабыт, аһыыбыт онно дүлүк үрдүгэр аһыыбыт. Эбэтэр охтубут тиит тугар, онно олороммут аһыыбыт. Ийэбит онно баар, аҕабыт эмиэ баар. Аҕам тиийэн Кэбээйигэ өлбүтэ, ол 42 сыллаахха. Васильевич, эһи хас сыллаахха Чурапчыга дойдугутугар төннүбүккүтүнүй? 46 сыллаахха кэлбиппит партизаҥҥа Намҥа кэлбиппит. Мама кэлэн ол манна олохсуйуһукпут диэн ол эдьиийбин кытта улахан эдьиийбин кытта сүбэлэспиттэр этэ. Бу нэһилиэккэ манна олоруһукпут диэн. Жданов холкуос оччолорго. Вот. Ону ол партизаҥҥа учаастак ол онно олорбуппут. Онно кэлэммит биир Биир ыалларга балаҕаны кэпсэппиттэр этэ, ол балаҕаҥҥа кэлэммит олорбуппут. Саас кэлбиппит, хара сир буолбутун кэннэ. Эмиэ ыархаха ыархатынан, оҕуһунан. Биһи сороҕор олоробут, сороҕор хаамабыт. Оҕурдук кэлэммит партизаҥҥа тохтообуппут. Онтон онно ийэм эппитэ ол биһи обургу оҕолор буоллахпыт. Мин иккиһи бүтэрэ кээттим. Ону эппитэ, манна олохсуйабыт, манна олоруохпут диэн. Ону Шараповтар диэн үчүгэй баайы ыалга онно дьукаах олорбуппут. Ыдьаана диэн эмээхин Баһылай диэн кэргэнэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэр ол дьоннор. Кинилэр сүөһү-ас бөҕө олохсуйбут дьон буоллаҕа дии. Кинилэр ас иҥин биэрэллэр биһиэхэ уонна үчүгэйдик сыһыаннаһаллар этэ олох. Иван Васильевич, эн ханна үөрэммиккиний кэнники? Туох үлэһит буолбуккунуй? Мин партизан аҕыс кылаастаах оскуолатыгар оччолорго аҕыс кылаастаах этэ. Сэттис кылааһы бүтэрэн бараммын Чурапчы Дириҥҥэ тахсыбытым. Дириҥ онус кылааһын үс сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Ахсыска, тохсуска, онуска үөрэннибит. Онтон биэһэн аҕыс сыллаахха культпросветы киирбитим, онуһу бүтэрэн бараммын кулууп үлэһитэ буолан. Ону 60 сыллаахха бүтэрбиппит уонна мин миги Чурапчы таххабын диэмин айдаарбыппын олох хаҥардыбатахтара министрдэр бачча үчүгэйдик үөрэнэн бараҥҥын үчүгэйдик бүтэрбиккин училищены биирдэ үһүн суох үчүгэй сыананан туттарбыккын баттын госэксаамеҥҥин эҥин диэн Верхоянскайга ыыппыттара. Верхоянскайга бастаан Дулҕалаахха тиийбитим кулууп сэбиэдиссэйинэн. Онно икки сыл үлэлээбитим, ол кэнниттэн аны манна дойдубар отпуска кэлбитим кэннэ ол куоракка городской дом культураҕа худругунан анаан көспүттэр этэ. Активнай этим, үлэни хаһан да аккаастаабат этим, ханнык да үлэ буоллун. Онтон Хэбиэккэ үлэлээтим, 90 сыллаахха диэри үлэлээбитим Хэбиэккэ, 80 сылтан 90 сылга диэри. Онтон пенсия таххан бараммын уурайбытым, ону отдел культурала кэлэ сылдьыбыттара, тоҕо уурайдын, сэбиэттэн уурайбыт буоллахына кулуупка манна миэстэ баар, үлэлиэн этэ, билигин пока доруобуйам баар, үчүгэйгин үлэлиэн этэ диэн, наһаа олорон кэбистэххинэ куһаҕан буолуо диэн. Ону буолумматаҕым. Эчэ уурайдым да уурайдым диэн. Кулууп үлэтэ ыарахан баҕайы буолбат да? Кулууп үлэтэ мин оннук ыарары хаппат этим үлэбин олох наһаа сөбүлүүр этим. Биһи туйгун үлэлээх кулууп аатын ылбыппыт. Мин иккис сылбар уже туйгун үлэлээх кулууп буолбуппут. Кулуупка дьону түмэр игин этим. Кулуупка дьон наһаа сылдьаллар этэ. Чэ сөп. Дьэ, Уйбаан Баһылайбыс кэпсээнин иһин баһыыба. Билигин Балбаара Иннокентьевнаҕа ааһабыт. Варвара Иннокентьевна, дьэ эрэ кэпсэтиэххэ эрэ. Көрсүбэтэхпит да өр буолла. Эн бу дойдуга олох олохтоох киһи буоллаҕын дии. Мин 1992 сыллаахха Нам оройуонун Кудаһы нэһилиэгэр онно төрөөбүтүм. Ити Таастаах ыпсыытыгар тыаҕа. Онтон 42 сыллаахха аҕам армияҕа барарыгар мин аҕабын батыһан манна киирбитим. Манна аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийин кыыһа баар этэ. Ол онно оҕо көрдөрүөм, оҕолоохпун уонна үөрэттэриэм диэбитэ. Онно киирэммин ол кыһын төрдүс кылааһы үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон 1994 сыллаахха аны үөрэхпиттэн уурайан хаалан бараммын тетрадь да суох, кинигэ да суох, туох да суох мээнэ бараммын ыалдьыт курдук олорон үөрэнэ. Онон ол нэһиилэ хордоно-хордономмун ол оҕолор ону-маны олорустахтарына тетрадь ким кинигэ олорустаҕына киэһэ киэһэ лэппиэскэни оҥорон буһаран бүтэрэн бараммын ол кинигэбин игин аахтахпына дьэ үөрэ-көтө харсыҥҥыттар үчүгэй баартык эппиэттиибин. Онон кыайан үөрэнэ суохпун ол иһин үөрэммэтэҕим. Онтон тыынчы тоҕус түүрдүннү сыллаахха манна оҕуруокка үлэлээбитим. Оҕуруотта хаҕалаабытым. Оҕуруокка манна ити туох курбуһуоҥкуннар ити туохтаабыт сирдэр тигр диэн ити уруккута. Ол онно угусу ыһар этибит. Онно угусу үлэлээбитим. Ону угусу бөҕө үүнэ кыра угусу. Туох да буолунай. Ону аны буоллаҕына түүн күнүһүн буолла угусу угутабын, түүнүн буоллаҕына угусуну харабыллаталлар. Ону туохтаах холодовойдаах уһун сону кэтэбин уонна быгаччы курданабын уонна холодовойдугар тахан олоробун. Кырдахпына маам ыалдьар этэ, ону маабар хамсалаах табаҕы уматтар этэ. Ону табах уматаммын онон табахсыт буолан хаалбытым. Олох кырабар ускула үөрэнэ иликпиттэн. Онтон онтон ол ити туохтан Сатаайтан уусун уораары дьоннор кэлэллэр. Кэлэн талах таһыгар күдээриҥнэһэннэрин көрөммүн табахпын уматан бараммын тардан унаарытабын. Оччоҕуна ол талахха хөрүөстэммин төттөрү баран хаалаллар. Онтон сарсыарда Оҕонньор олорор дииллэрэ буолуо. Ээ, улахан киһи олорор диир. Оҥор ол үөһэ таххан олорор буолла. Уонна улахан уһун халыҥ хонноохпун. Киитирэй баҕайы эбиккин дии. Онно куттаннар игин да диэн билбэт эбиппин. Онтон күн үөһэ ойон эрдэҕинэ туохтуубун эмиэ табахтыыбын. Табахтаан бараммын Һыам дьэби бэсээллэн дьэби хотуоллубун, хотуоллубун. Онтон аллара иһиргэ түстүм да хараас утуйан хаалабын. Хотуолаан хотуолааммын. Онтон тураммын дьэ дьэ бар дьиэбэр барабын. Онтон эн фермаҕа хаһан кэлбиккиний? Онтон сайыным буоллаҕына туохтуур этим, бугул бугуллуур этим. Бугул бугуллуубун, күһүн буолла ол кэбиһэргэ угаайы угабын акка. Оо, хаамай үлэлээх баҕайыга сылдьыбыт. Ону хатаан бардаха бугул бугуллуурбун, бөдөҥ бааҕына бугуллуубун, олох кырагына бугуллаабаппын. Ону миигин ол эн бугулуҥ бөдөҥ бугулу бугуллуур киһи бэйэҥ ити угаайыны ук диэннэр миэхэ уктараллар этэ. Ону ону оччолорго тугум да ыалдьыбат уола курдукпун доруобайбын инньэ гынан таах түөрү танньар этим. Балбаара Иннокентьевна, хаһаҥаттан ылата манна хайа фермаҕа дояркалаабытыный? Куоҕастаахтан хаҕалаабытын дуу? Мин ити туох пиэрмэ ити туох таһыттан хаҕалаабытым. Бу үрэх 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 кытыытыгар. Онно баар этэ. Уонна кыһыным буоллаҕына туоха киирэн кыстыыр арыа киирэн кыстыыр этибит. Онно эмиэ пиэрмэ Суох, кыллаах арыгы. Ой, улахан көрдөрүүлүүн көрдөрүүлээх бириэмэн хаһан этэй? Өө дьонну ол бу докумеммар баар буолуутун кумааҕыларбар өйдөөбөппүн. А? Ээ, куоҕастаахха даяркалыы сылдьан. Онто хаҕалаабытым. Онно кимниин үлэлээбиккиний? Эн дьүөгэлэрин онно кимнээх этилэр, ханнык дояркалар, кимнээх ханнык дояркалар бааллара? Онно Атлаһова Хура баар этэ. Онно ким Сидорова Биэрэ. Э, Федорова Биэрэ. Уонна Баһылаева Баһылаева Маайа. Маайа. Арсакова ким Аксакова Уля, Попова Маайа, онно Алексеева Люба. Бары олох кыахтаах туох үлэһиттэр, биллиилээх үлэһиттэри кытта үлэлээбит эбиккит. Дьэ билигин хас сиэннээххиний? Билигин билигин түөрт Түөрт сиэннээххин. Түөрт түөрт сиэннээхпин. Икки хос сиэннээх. Икки хос сиэн элбэхтэр сиэн. Эп, Варвара Иннокентьевна кэпсээнин иһин баһыыба. Өссө даҕаны сүрдээх үчүгэйдик иккиэн олорон, бу чэмэлэһэн бурдук сиэттэргитигэр, хос сиэттэргэ тоттолоругар, оҕолорго тоттолоругар эйэлээн, эйэ дэмнээхтик, үчүгэй баайтык ыалдьыбакка, ыарыыны киллэр, искитиэр киллэрбэккэ, дьоллоохтук, саргылаахтык олорун, эһиги дьиэ кэргэҥҥит, эһиги оҕолоргут байылыаттык олордуннар, дьоллоох, саргылаах ыал буоллуннар, үлэлээх, хамнастаах уонна Өссө даҕаны ыччаттар кэлиэхтэрэ буоллаҕа дии. Буолбат да? Чэ, бу интервьюгут иһин баһыыбаларын. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт тыыл ветерана Екатерина Никитична Васильева. Кылгастык бэйэн олоҕун, үлэн туһунан кэпсээрэ. Ийэм Христофоров Никита Петрович диэн этэ. Аҕам. Ийэм буоллаҕына Дураева Мария Николаевна диэн этэ. Николаевка олохтооҕо төрөөбүт дьиэсэ буолла. Олор холбоһоннор да биһи бу ыал буоланнар биһигини төрөтөннөр Аайа биһини төрөттөхтөрө икки киһини. Онтон кэнникитэ тэмэ кэргэнинэн оҕолордоох буоллах. Онтон үс оҕо баар. Бэһиэбит төбөтүнэ. Итиэннэ тугу этиэхпин истиэннэ. Чөттөн ханна хаан үөрэммиккиний, хайа бүтэрбиккиний? Үөрэхпит диэхтээн түөрт кылаас. Түөрт сыллаахха үөрэххэ киирбитим. Первый класска. Онтон төрдүһэ эрэ бүтэрбитим. Ол кэнниттэн чэ бүтэрэн дыл да үөрэнэн буккул дьаабан сылдьан син окко көмөлөһөр этибит киирэн оҕолоро батын сэрии саҕана үүрэн кэлэрэллэр этэ онно маны үлэҕэ бүтүннүү бурдук хамыырын саҕана куолас ичигэстии барар этибит онтон хортуоппуйга үүрэллэр этэ чэ оҕолордук бүтүннүүтэ сылдьыбыппыт Онно бааталар сымыйата суох. Оскуолаттан бараататан аҕаланнар дьонно манна кыйдаанан үлэлэтэллэр этэ. Итиэннэ улаатан баран оттон холкуоска оскуоланы быраҕан бараммын сүөһүгэ үлэлии бардыбыт. Онно буланна Таастаахха Нам сиригэр Горнай быыһыгар туох да икки атах олорботох сирэ дии олорон ааспыттар эбит. Чурапчыга кэннэ өтөн-сүтэн бүппүт сирдэригэр тиийэммит. Ол кыһын табарын да кыстаабыппыт. Биир хампахай балаҕан баарын эримиэннээбит, ону сыбааммыт олорон кыстаабыппыт. Хотон оҥотторбуттарыттан мантан дьон тахханнар. Онно да суба сүүһүнү көрбүппүт. Итиннэ да саас көһөн кэлдэхпит дии. Онтон наадьабын сүүһүгэ онтон кыдьаахырга киирэн кыстаабытым эмиэ собо сүүһүнэн көрөммүн түөртүн аҕыс сыллаах. Онтон эргэ барбытым чэ онон оҕолонон урулан быстах-быстах төлөтөлөөбүтүм. Тыл да быстах олордорбун син сүгүн олорботоҕум. Николаевка совхоз холбос буоттун кэннэ дуу. Биэһин алта ээ тинде эбит. Ити онно учуочуттаабытым биэримэҕэ. Онно үс хотон баар этэ. Онно учуочуттаан кыстаабытым. Онтон манна көһөн кэлбиппит, Николаевка олоро сылдьыбыппыт. Кэлэн бараммын манна кэлэн олороммун эмиэ пиэримэҕэ киирдэҕим дии. Ити балбаасым кыра сэттэ ыйдаах этэ. Ону хата дьааһылаҕа Михайлов диэн управляющайдаах этибит. Аны сэттэ ыйдаахын дьиэҕэ хата барааман барыахын оҕону хата оҕону ылаллар эбэтэ сэттэ ыйдааҕын хатайыттан туохтара аҕаланнар балыыһа үлэһиттэрин лаборатория аҕаланнар анаалыс ыланнар сараас ылбыттара. Онтон түмүк күөххэ көппүтүм ону хоно сылдьыбыттар. Улахан оҕолорго улахан буоллахтара дии. Бэйэтин көрсөр үөрэн оскуолаҕа барар буоллахтара үөрэнэ. Маҕаннаах кыс оҕоно эмиэ кыра Үстээх этэ Альбина. Альбина. Дьэн это Олег оскуолаҕа сылдьар алтыс этэ сах уонна сылаан кээһэп. Бу кыс буоллаҕына это дьааһылынан туохтаан оскуолаҕа барбыта элбэхтэр этэ оскуола барбыт оҕолор. үөрэммитэ. Онто да бу дьиэбитэ олоробут ол. Ханта ханыахалы эбэ-эбэ халгыы олордохпут. Хас сыллаахха киирбиккитиний? 69 сыллаахха киирбиппит. Онно фермаҕа үлэлии сылдьаҥҥын ылбыт. Ферма үлэлии сылдьам. Дьэ фермаҕа үлэлии сылдьаҥҥын төһө көрдөрүүлээх этигиний? Күөгэйэр күҥҥэр төһө үүтү ыабыккыный? Үрүйэлии сүүрдүбүккүнүй дьэ кэпс этэрэ. Бэрэ. 2600 ыабытым быһылаах. Баһаам үүт. Илиинэн ыаһын этэ буоллаҕа. Оччолорго наар 26-лыын аҕай илиинэн гырэтибит. Итии. Одунна үстэ геталлар этэ. Оннук. Собо Николаевка олордохпуна өссө дьиэбэтэ. Түөттэ гета сылдьыбыттар ити. Итии да итии, куйаас да куйаас, онно буолаа дьэ ньирэйдэрбитин аны эмтээттэрэ сылдьыбыттара. Тиин арааһына үө кэлэ сылдьыбыта. Эмтээттэрэ аны мэччиттэрэлэр аны ону хамыйаҕын ону аҕалан киллэртиигин дьэ дьуһуурустабалаан иһиннээн дук үлэ бөҕө буолар этэ. Кэлэҥин дьэһиилэ дьиэр кэлэн били хаҕана уот-күөс суох салыбаары кута охсон чэйдии охсон маан төптөрү бараҕын. Дьэ бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэргиттэн кими ордук маннык иһирэхтик саныыгыный? Бииргэ эһиэхэ ол бириэмэ биригэдьииринэн кимнээх үлэлээбиттэрий? Анна Павловнаҕа эн үлэлии сылдьыбытын? Анна Павловна Үлэлээбэтэҕин кэнники дии. Кэнники үлэлээбэтэҕим. Кини мин уурайбытым кэннэ кэлбитэ. Аха. Дьэ оччоҕуна ол иннинэ биригэдьиирдэрин Мария Егоровна, Евгений. Ол иннинээҕи биһиэхэ биригэдьииринэн Хомустаахха Аанча, Варя Аанчата. Аха. Анна Алексеевна. Анна Алексеевна. Уһуннук ким үлэлээбитэй? Биһиэхэ да. Уһуннук ээ Бөтүрүөбүнэ, Өкүлүүнэ Бөтүрүөбүнэ үлэлээбит. Екатерина Никитична, эн бу билиҥҥи олорор олоххунан хайдах довольнайгын да? Эйин бу оҕолорун иин сөддө хайдах көрөн олороллор? Үчүгэйдик көрөн олороллор? Туох диэтэххинэ, үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Бары кэлэн бараллар. Оннук. Онно туох куһаҕана кэлиэй? Оннук. Сиэннээххиний? Сиэним хаһа этэй? Чэ, Ангелина Николаевна, биһиги Сырдаах бөһүөлэгэр олорор тыыл ветераннарын кэрийэн баран, бу түмүкпүтүгэр эһиэхэ кэллибит. Кылгастык бэйэн олоҕун туһунан биһиэхэ кэпсээрэ. Мин Тулагы олохтоохторо, олох төрүт Тулагы олохтоохторо Шелехов Николай Дмитриевич Степанович диэн аҕам. Оттон ийэм балдаат Петрова Мария Егоровна диэн эмиэ Тулагы олохтооҕо. Олортон 1929 сыллаахха кинилэр ааҕыыларынан кыһыҥҥы Ньукуолунан тохонуга диэн диэн ааҕаллар этэ. Ону сурукка таһаардахха ахсынньы ый 13 ыһылата эбит. Дьиэҕэ оҕоломмут ийэм. Ол аҕана көтөҕөөччү эмээххиттэр диэн бааллар эбит. Олор ыалы кэрийэ сылдьан көтөҕөллөр, төрөтөллөр эбит. Кээһэр эмээххин кэлэн төрөппүтэ диэн кэпсииллэр этэ. Онтон 1930 сыллаахха дьол эбиэт кэлэн испиэһэккэ суруйуутугар онон миигин 1930 сыллаах тохсунньунан суруйан кээстэрэ төрөөбүт сылбын. Онтон чоолдук холкуостаах ыал оҕото быһыытынан туодук улааттаҕым дии. Онтон 1900 өтөн 33 34 сылларга үстээх түөртээх эрдэхпинэ ийэм аах холкуоска үлэлииллэр, онно миигин дьааһылаа биэрбиттэрэ. Уарска Хайылыга диэн Хайылыкка дьааһыла баар этэ. Ол дьааһылаҕа сылдьыбытым. Онтон оскуолаҕа киирдим, первый кылааска киирэн оттон син сэттискэ да үөрэнним, оттон мин онно бу ыллыыр дьарыгы бэһис кылаастан ылата ыллаабытым. Ону ол иннинэ ыллаабат да хайаабат да этим. Онтон сэттиһи бүтэрэн бараммын туохтаатым. Ол оскуолаҕа сылдьан актыбыыспын дьэ ыллыыбын даҕаны барыга барытыгар кыттабын уонна туохтуубун улахан дьон тугу диэтилэр да ол хоту сүүрэ сылдьаҕын. Онно ити сылдьан ити мэтээл ылбытым дии оскуоланы. Били туох буолан. Онно буоллаҕына Кыһын алта уруок бүтэр. Күн күн олох быраан аттеллэр түһэн эрэр буолар алта уруокка кыһыҥҥы хаамай кылгас күҥҥэ. Онно ити билиин барыыһа балбаара диэн Кириллин балбаара. Оннуун иккиэн дьоммут өрүс уҥуор туохха бүгүгүр арыыга кыстаан олороллор сүүһү көрөннөр. Онно барабыт. Онно барабыт. Олох ити чээрэнэн, ити ити хомону туораан, ити ньыраайыктары туораан, ити өрүһү туораан им сүтүтэн иннинэ тиийэбит. Олох аҥардас сүүрүүнэн. Ынырыктаах да сылдьар эбиппит. Оттон мин атахпынан үчүгэй этим. Ити куруоска күрэхтэһиигэ сыссыыга сылдьыбытым, онно мархаа киирэммин эмиэ онно кыайар этим. Билиҥҥи ол хаҥана этэрбэһинэн бэллэннэтэн таҥас саптандым. Ас-үөл да суох. Ото ордук туохтаах сылдьан иһин хэттиһи бүтэрэн бараммын ити дьэ ол ырыаһыт буолаарыбын музыкальнай училищеҕа кииртим. Төрдөн сэттэ сыллаахха. Төрдөн сэттэ сыллаахха онно киирбитим, оттукан баллаана саас олунньу ыйга. Тэ элбэх баайы оҕо туттарбытыттан биһигини түөт эрэ оҕону ылбыттара. Ону баллаана Дьөгүөр Александрович кэргэнэ, Захаров кэргэнэ Мааппа эмиэ онно туттарса киирбит. Ити харахым тугун Маайатын убайа кэргэнэ. Ол туттарса киирэн мен көрүдүөргэ олорон этэр Оо, ырыаһыт да кыргыттар бааллар эбит, биһигини олох ылыахтар диир. Биһи ыллаабыппыт, мин ыллаабыппар. Онон биһини түөрт эрэ кыыһыллылар. Онтон аны дьэ училищебыт түөрт нэһиэттэ сыллаахха саас олунньу ыйыгар кулун тутар ыйга хабыллан хаалла. Онон бары холкуостаахтар холкуостар бары ыһыллан хааллыбыт. Мин куоракка билэр-көрөр да киһим суох, дьоммут да суох, миигин поддержкалыыр ким да суох. Дьиэбэр тахаммын оттон онтон ыта холкуоска үлэлээтэм дии. Араах үлэҕэ. Хайынын окко сылдьабыт, кыһынын буоллаҕына Кыһынын мин оттон ити нэрээт сабыытыгар хонтуора ылбыттара учуотчугунан. Онно онно хонтуораҕа дьон нэрээтин били хабаллар, ону мин суруйаммын маннык күнүһүн күнүгэр таһаарабын. Онтон ити биэһин сыллаахха кэргэннэммитим. Кэргэннэнэн бараммын ити улахан кыыспын оҕолонорбор хотоҥҥо пиэрмэҕэ ууһунан уу баһа илдьибитим. Уу баһа илдьэммин ол саҕана дэкириэт да суох, туох да суох. Бүрээлим Маруссата кэлэн көрдөр диирэ. Илдьиктиир. Ону мин балдаан олох аатан барбаппын. Олох барбаппын. Онтон была биирдэ эппит оҕо арааһынайдаан иҥнэри-таҥнары үөскүүр баайта, ону кэлэн көрдөрдүн диэн инньэ дьибит. Онтон куттанаммын баран 25 чыһылаа көрдөрдүм. 29 чыһылаа олоннум. Ити баар. Ордук ордук кэлдибитим чэ. Онтон кэлин биэһин сэттэ сыллаахха туох буолбуппут, сопхуос буолбуппут. Сопхуос буолбуппута миин ыскылаакка Хведисенэн ыптылар. Николай Иванович диэн управляющайдаах этибит. Ол онтон онтон мин самоучка онтон бухгалтерия кассир оҥордулар иин гыннылар онон онон хааһым тохору бухгалтердааммын отуттан тахха профсоюзка бухгалтердаатым уон сыл холкуоска холкуос тоҕус сыл холкуоска үлэлээтим тоҕус сыл сопхуоска үлэлээбитим, онтон 32 сыл профсоюзка үлэлээбитим. Онон биэһэн биир сыл үлэ ыстаастаахпын. Чэ, кылгастык кэпсээтэххэ итинник остуоруйа. Сүрдээх үчүгэй дьэрэкээн ойуулаах бу былыргы иһиттэр тураллар. Дьэ бу иһиттэр остуоруйаларын бэрт кыратык кэпсээр эбиһиэхэ. Түөрт саастаахпар ол 34 үс сылларга Биһи дьааһылаал холкуоска маамам үлэлиирдэ, дьонум үлэлиирдэхпинэ дьааһылаабыттара. Онно бу маннык иһиттэргэ аһаталлар этэ наар. Барбытыгар паарынай маннык иһит. Бу бүлүүһэлээх, бу тэриэккэтигэр мин куталлар, манна торуой биэрэллэр, манна бүттэй паайа чэй куталлар. Билиҥҥэ дылы өйдүүбүн олох үппүрүм чэй. Манна баллаана гречка, били санаатахпына гречка хааһа эбит. Куталлар өрөһөлүү. Уон итиннэ мин биэрэдэ күнү сордук аһыыбыт. Ол гречка хааһыны сирэбин, ону сиэбэппин. Отуойбун ити үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол тухары бу бу бүрүүһэ бу дэлэлээх элбэх оҕо аһаабыта буолуо да биир да иһэринэн бааҕар дьаммакка сылдьар бу. Былыргы иһит бу. Оннук ээ. Ээ, улаханан даҕаны хабыс-саҥалыы. Эн бэйэҥ сиэттэрин эмиэ аһаатахтара буолуо дии. Уу, буолунай буоллаа дии. Аны туран ол хаҥана били холкуостаахтар ыал киһи барыта иһиттээх буолбатах. Кимиэхэ тимир бүлүүһэ баарый да бар булахса сылдьан ыалга барыта оҕо барыта аһаабыт иһитэ бу. Сиргэ да быраҕаллар, төбөлөрүгэр да уураллар, чоҕурдук аһаан аһаан оҕолор бары бука ким иэлэ да аһаатаа бул. Ити бар. Дьэ киһи барыта киһитэ буолуохтаах. Киһи барыта. Сүрдээх кырааската билиҥҥээҥин диэри Олох ди. Ханан даҕаны тэрийбэккэ үчүгэй баайда кырдьар эбит буолбат. Уонна олохтоон кубарыйбат даҕаны. Бу тиис бөҕө манна аалыллан тахсыбыт буолуохтаах. Ынырык буолла. Хабырыттыар диэри. Оннук ээ. Халыҥ баайалаах аллаҥыар диэри. Тиис бөҕөнү таһаарбыт иһит сыттаҕа буолла. Оннук, оннук. Былыргы иһиттэр үйэлэрэ диэн бу маннык. Барыта бу миискэлии. Сир дойдум симэҕэ сиккири көҕөрбүт сыаналаах үчүгэй сыттарын түспүттэр Ангелина Николаевна, Эдуард Николаевич биэс оҕо, 16 сиэн, 10 хос сиэн, тапталлаах ийэтэ, аҕата, эбээтэ, эһээтэ буолан дьоллоохтук олороллор. Бу курдук сарын-сарыннарытын өйөнсөн өссө да уһуннук олордуннар диэн бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Сивцева Евдокия Ефимовна Уус Алдан Саһылыкаан нэһилиэгэр тохсунньу сүлбэ күнүгэр 1931 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһыгар эрэй бөҕөнү көрсүбүтэ. Бииргэ төрөөбүт быраатын сиэтэ сылдьан аймахтарыгар иитиллибитэ. Ийэтэ Дуня кыра эрдэҕинэ өлбүтэ, ол бириэмэҕэ сөтөл ыарыы өрө туран бэрт элбэх киһи олохтон туораабыта. Аҕата Кэбээйигэ тиийэн хоргуйан өлбүт сураҕын истибитэ. Оҕолор барахсаттар тулаайах хаалбыттара. Дуня Мүрүгэ Томторго үс кылааһы бүтэрэн баран салгыы үөрэнэр кыаҕа суох буолан уурайбыта. Дойдутугар тахсан араас үлэҕэ үлэлээбитэ. Ол курдук, ол сырыттаҕына эбээтэ өлбүтэ. Аҕатын быраата Черноградскай Прокопий диэн оҕолорго көмөлөһөр киһилэрэ сэриигэ 1942 сыллаахха ыҥырыллан барбыта. Дьэ итинтэн ылата аһыыр, аһыыр аһаабат, өлбөтө эрэ бэтэрээнинэн холкуоска араас үлэ үлэлээн кэлбитэ. Сайынын окко, күһүнүн бурдук үлэтигэр, кыһынын хотоҥҥо үлэлээбитэ. Тулаайах оҕо туох таҥастаах буолаахтыай, сайынын окко хадьымалга атаҕа чэрдийэн, күһүн биир эмэ эмээхсин аһынан этэрбэс быраҕан биэрэрин ону кэтэн киһини кыһынын эһэтэ оҕонньор өлөрбүт куобаҕын тириитин таҥастаан кээнчэ үтүлүк тиктэн кэтэрэ. Ол курдук кыһынын мас мастаан трактор чууркатын эрбээн кыра гына хайытан бэлэмниир этилэр. Ол быыһыгар хотоҥҥо эмиэ үлэлиирэ. 1949 сыллаахха Тулагы Киллэмҥэ сүөһү көрдөрө ыыппыттара. Үһүө буолан көрөр сүөһүлэрин үүрэн кыһын өрүс турбутун кэннэ көспүттэрэ. Ынахтарын туйахтара тоҥон тиҥилэхтэрэ хаан тахсара. Ону аахсыбакка түүн Киллэмҥэ кэлэн биир тоҥ дьиэҕэ ынахтарын хаайан бэйэлэрэ атын балаҕаны булан олорбуттара. Ол курдук эрэй бөҕөнөн кыстаан, саас сүөһүлэрин төрөөн, ол астарын астаан, олохтоох эмээхситтэрэ кытта Жатайга илдьэн атыылаан, кыратык харчыланан, онон ас атыылаһан аһыыллара. Ол сылдьан Николаев холкуос уолаттара мас кэрдэй кэлэ сылдьыбыттара. Онно Сиипсэп Уйбаан диэн уолу бэлиэтии көрбүтэ. Эдэр дьон сөбүлэһэн ыал буолбуттара. Онтон бииргэ кэлбит икки кыыһа сүөһүлэрин үүрэн төттөрү дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Дунялаах Уйбаан кыракый сыбаайба оҥорон Николаевкаҕа көһөн кэлэллэр. Туох да энньэтэ суох кыыс кыбыстар этэ да, хайыай, үлэ үөһүгэр түһүнэн кэбиспитэ. Сайынын окко, кыһынын сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбиттэрэ, ол сылдьан икки кыра оҕолоро көрүү суох тоҥ дьиэ буолан өлбүттэрэ. Оччолорго сайынын Молотовкаҕа сайылыыллара, кыһынын үксүн арыыга сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбиттэрэ. Иван Степанович тракторист курсугар үөрэнэн, аны тракторист буолбута. Дуня сайылыкка асчытынан сылдьыбыта, арыытын Молотовкаттан оҕуһунан тиийэн киллэрэн Сырдаахха Федотов Байбал оҕонньорго очолорго кладовщик этэ, онно туттарара. Оччоҕо фермаҕа биригэдьииринэн Федоров Уйбаан үлэлээбитэ. Ити курдук үлэлии сылдьан кыайан тыҥатынан ыалдьан сүөһү көрүүтүттэн уурайбыта. Оҕуруот үлэтигэр сылдьар этэ. Иван Степанович Евдокия Ефимовна алта оҕо 19 сиэн, 9 хос сиэн сиэннээхтэр. Евдокия Ефимовна олоҕун аргыһын 1984 сыллаахха сүтэрбитэ. Иван Степанович үлэлии сылдьан эмискэ ыалдьан олохтон туораабыта. Ол кэнниттэн хаалан баран Евдокия Ефимовна оҕолоругар күүс-көмө буолан, билигин сүөһү-ас иитэн, кыра уолунаан Сережалыын ньир-бааччы олороллор. Оҕолоох оҕотун Аҕалаах аҕатын олоҕун аймаабыт охсуһуу дуораана арҕааттан кэлбитэ Сахабыт сиригэр аас-туор олохпутун эргитэр. Билигин ол дьыллаах тыыл дьоно барыбыт биһиги өйдүүбүт ол сүдү кэмнэри, түүннэри-күннэри итилии нуорманы толорор туһугар бар дьоммут турарын, оҕонньор эмээхсин, эдэркээн кыргыттар, оҕолоох дьахталлар, оҕочоос уолаттар от-отон, мас тиэйэн, сүөһү көрөннөр оччоҕу холкуоска сүрүн күүс буолтара. Биһиги кыайыыга киллэрбит кылааппыт бу үөрүү кыымыгар чиэстэнэр ветеран аатырар ытык дьон буоламмыт балысхан үөрүүнэн сүрэхпит нүөлүйэр.